Rupanya datang seorang caleg ke rumah dia, caleg itu berkata, "Ustaz, Abu," meunyoe basa tanyoe ureueng Aceh, "Kiai." "Ada apa?" "Saya mau nyaleg. Lôn keuneuk ék keu caleg. Dan kalau saya lolos kali ini, meunyoe lôn lewat kali nyoe," ha, kata caleg itu, "meunyoe lôn lewat, pertama saya akan buat masjid, lôn bangun masjid, dan saya akan bantu pesantren-pesantren, dan saya akan bantu anak-anak yatim kalau saya lewat." Geuseuôt lé ulama nyan, "Bagus, bagus, bagus." Nyan geuseuôt. Padahai ureueng nyan geupeugah bunoe, "Tolong berdoa kepada saya, Pak Kiai, neumeudoa keu lôn, Abu. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt pesantren, keuneuk bantu aneuk yatim." Tapi geuseuôt lagèe nyan, "Bagus, bagus." Nyang keu geupet mata-mata, "Bagus." Beudôh caleg nyan dudoe jak woe. Singoh trok caleg laén lom. Watèe trok caleg lumboi dua, gata lucu lom nyang lumboi dua nyan. Nyoe bèk teuingat ho laén, nyoe bèk sa dua jih kon nyoe. Maksud jih nyang trok keunan. Nyoe kok hèk peugah haba na ureueng geuhu ho laén tu. Watèe trok nyang lumboi dua nyan, geupeugah, "Kiai, neutulông meudoa keu lôn sigoe. Beulewat ku kali nyoe. Meunyoe lewat lôn, ilôn nyang peurtama that keuneuk peugöt rumoh ku beuraya, geutak hawa ku rumoh raya. Nyang keudua keuneuk bloe lampôh-lampôh sawét keudroe ku. Nah, pokok jih keuneuk peuseunang keuluwarga ku." Geubeuet jaroe ulama nyan, geumeudoa, "Amin, amin, amin." Geurahô muka-muka, "Amin." Beudôh jak woe. Leupah jak woe, teunyata ureueng nyang sering beuet-beuet ié keu gobnyan, pembantu gobnyan, ikheun kareuna bandua droe caleg ideungoe. Meunyoe basa tanyoe, "Abu, aneh droeneuh." Pakon? Baroe trok nyang baroe, geupeugah nyang baroe jih, "Ilôn neutulông meudoa sigoe, meunyoe lewat lôn keu caleg kali nyoe, ilôn keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt pesantren, keuneuk peugöt rumoh aneuk yatim." Tapi neuseuôt tok, "Bagus, bagus," tok neuseuôt. Tapi nyang lumboi dua nyoe cit geujeulaih-jeulaih jipeugah, "Ilôn keuneuk peugöt rumoh droe ku beuraya, keuneuk bloe lampôh-lampôh sawét." Tapi neumeudoa, peue jeuet meunan, Abu? Geujaweueb lé Abu nyan, "Nyang phon jak jih sulet jih, peugöt meuseujid, neupeugöt dayah, neupeugöt pesantren, bantu aneuk yatim, cit sulet jih nyan. Jih peureulèe keu eumpeuen droe nyan. Ipeugah sagai." Ya, kana kan? Lagèe bak tanyoe kana, nyoe lôn lewat kali nyoe, jalan kuas, bual mandum brat maté tanyoe hana leuha teupah. Keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt dayah, bulan ini itu. Ada nyang ka iduek beurakan putai peugöt. Nah, nyoe ka i Aceh lôn peugah, i Jawa itu. Ka? Rupanya geukheun lé Abu nyang jak jih sulet, nyang jak nyang keudua nyoe jih jujur. Jujur jih, ya jih na peugah jih. Maka ukheun amin keu jih, jih beutôi jih. Jih jujur. Mudah-mudahan meunyoe jih jujur, nyan jih beujujur jih keu masyarakat. Mudah-mudahan jih beujujur lam masyarakat. Ya. Hana pri-pri. Geutanyoe lakèe, geutanyoe gadè bak Po teu Allah. Beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, juga tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang teupeumulia. Gurèe geutanyoe, Abi, sebagai pimpinan dayah nyang na lam gampông geutanyoe beserta keluarga. Juga yang mulia dan yang teupeumulia, Teungku Imum gampông, Imum Syik Masjid beserta imam dusunnya. Yang mulia dan yang teupeumulia cit kepada seluruh teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah. Yang terhormat dan yang kamoe hormati, Bapak Geuchik beserta perangkat desanya, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai. Juga yang mulia dan yang teupeumulia serta yang kamoe hormati panitia dakwah beserta seluruh panitia, seluruh jajarannya, juga kepada unsur muspika meunyoe na hadir, dan kepada seluruh ureueng-ureueng syik lôn tuan, yang agam-agam dan yang inong, hadirin wal hadirat. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Jadi malam nyoe meuhi dakwah, dakwah ureueng tuha that. Duek ateueh kurusi. Sebenarnya lôn keumeudong, tapi nyoe ka meutai-tai ka padum malam di Aceh Utara. Sehingga watèe geutelepon lôn di Bireuen, Malam barosa lôn tuan di Palembang. Palembang Jeunieb. Alèh nyan i Bireuen beuklam di Nisam. Daerah Nisam, suboh trok keunoe sabe. Maka sang leumoh that-that, laéh that malam nyoe, lôn kalon na kursi, dak meuhan hana lôn lakèe cit. Keubeutulan na kursi, ka keuh bah taduek malam nyoe simalam. Nyoe teuk malam nyoe karena ka trép hantom tajak u Kemuning. Nyoe ék duek-duek, meunyoe memang han ék duek, talakèe kasô, taéh tadakwah. Nyoe lakèe meu'ah ureueng-ureueng chik lôn tuan nyang na di miyueb. Hadirin yang dimuliakan Allah, rupanya geuthat trép hantom lôn tuan jak lé u Kemuning. Watèe lôn tuan jak saat nyoe lôn kalon brat that kan perkembangan nyang na di Kemuning. Nyang luar biasa di Kemuning nyoe na masjid dan ka na dayah. Lhèe boh teumpat lam donya nyoe cahya teumbus u langèt, ban tujoh lapéh langèt. Nyang na deuh kalon malaikat. Tanyoe han deuh takalon cahya nyan teumbus u langèt, ban tujoh lapéh langèt. Nyang peurtama teumpat nyan masjid. Walaupun masjid nyan brok that-that keudéh, nyan cahya teumbus u langèt. Pakon masjid nyan rumoh Allah. Maka geutanyoe tajak u masjid, meusi teukeudi lam masjid hana ureueng meusidroe pih, sunat bi saleuem. Sunat bi saleuem. Pakon? Karena dalam masjid nyan hana sunyi daripada dua makhluk. Yang pertama jin Islam, yang kedua malaikat. Geutanyong lé ureueng Kemuning, "Man na jin lam masjid, Teungku?" "Na." Nyang keujeuet watèe uroe Jumat na ureueng teungeut bak sagoe. Sibok teungku geubaca khutubah, sibok gobnyan geuasah incin bak teupak gaki. Ka dôh iut-ut incin keudroe. Maka na ureueng teungeut gadôh geupeugah haba lam masjid, irayu lé jin nyan. Nyang keudua na malaikat. Malaikat. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka na malaikat. Ka gèt gampông nyan, ka geutreun malaikat. Nyan keuleubihan. Maka na ureueng kheun, "Peue tapeugèt masjid raya-raya that hana ureueng seumayang?" Nyan ureueng kheun nyan pungo. Meunyoe kon masjid taneuk peugèt, peue ta cit tapeugèt lapangan futsal. Ya kan? Peugèt masjid. Ka gampông-gampông nyang na masjid, ka gèt gampông nyan. Itu yang pertama, cahya teumbus u langèt. Nyang keudua, lam donya nyoe cahya nyang teumbus u langèt rumoh nyang lam rumoh nyan na aneuk yatim. Dan ureueng po rumoh nyan geusayang keu aneuk yatim nyan, geudidik aneuk yatim nyan. Rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh nyan cahya teumbus u langèt. Pakon neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam rumoh-rumoh inong janda, kan? Tapi janda nyang meuninggai lakoe geuh. Man janda pisah ngon lakoe geuh, janda bolong. Ka? Meunyoe meunan, rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh-rumoh ureueng peulara aneuk yatim, nyan rumoh nyan cahya teumbus u langèt. Nyang keulhèe, yaitu rumoh nyang na su ureueng beuet lam rumoh nyan. Teuma jameun uroe jih di Keumunéng nyoe, rab rata rumoh teuh tajak mantong i musu jih jameun kana teuh deukong. Tutuliu, wu, wu, tutuliu bak jalan. Ya kan? Nyan di Keumunéng rata rumoh na alé teubaré, anun teubaré, na keu ipom ingkiu baré, kum, anakum, rumoh blah ladeh, abu, tausi, rumoh blah ladeh, alé teubaré, a, i, u, macam tu, rata rumoh na. Teuma uroe nyoe kan ka hana lé dah nyan, soe nyang ka ilhab that nyan. Payah na, maka uroe nyoe nyang na su ureueng beuet mantong, nyang hana pré ureueng beuet nyang keu bak dayah. Maka dayah nyoe cahya teumbus u langét, walaupun dayah nyan hana meuhi lom keu dayah. Ya, teuta-eu balée mantong balée, teuta-eu balée hi nong balée. Kan? Tapi cahya teumbus u langét. Hai inong balée daerah geutanyoe muphom, keu inong balée Jakarta kan beda kan? Ha, beda lah inong balée daerah tanyoe ngon Jakarta. Ideh Jakarta inong balée Ayu Ting Ting, mangkon beda that-that. Meunyoe meunan kan, nyan dayah cahya teumbus u langét. Nyoe keu balée peue nyoe na di Kemuneng uroe nyoe. Nyang peurtama di Kemuneng na meuseujid. Nyang keudua di Kemuneng ka na dayah, alhamdulillah. Nyang keulhée na aneuëk yatim di Kemuneng. Dan na ureuëng-ureuëng inong janda nyang mantong geupeulara aneuëk yatim. Maka keuleubihan jih, nan deungoe ramé. Di dalam kitab Matla'il Badrin. Teupeugah lam kitab Matla'il Badrin, ureuëng teukhém geuh nyang na beuet. Kitab Matla'il Badrin. Itanyoe meunoe bagah that taanggap remeh, ban ka kitab ubeuet kan, ban tapeugah nyoe dalam masailai. Nyan teubayang laju teungku nyang kok bangai. Peucit lam tapeugah lam Ihya Ulumuddin. Ya, nyang muphom teungku nyan manyang geubeuet kan. Ha, meunan. Takai tanyoe le ureuëng Aceh lagée nyan. Ban tatanyong bak sidroe ureuëng, "Teungku, barokon pat?" "Lôn tuan di Samalanga." Watée meuceukat di Samalanga nyan, tantang cit bak dayah aju, padahai jak meukeadée ka nah keudroe geuh. "Ih, Teungku, pat barokon?" "Lôn tuan di Ulée Glé." Teubayang laju bak Abu Kuta tinggai. "Teungku, pat barokon?" "Lôn tuan di Seulimum." "Ih, Teungku, pat barokon?" "Lôn tuan di Lamno." "Ih, Teungku, pat barokon?" "Lôn tuan di Blang Bladeh." "Mai Teungku, pat barokon?" "Lôn tuan Bladeh Blang." Padahai Bladeh Blang nyan na dayah cit. Ya kan? Jadi teubayang tu watée bak dayah ubeuet, bak beuet bak dayah ubeuet. Hanjeuet meunan. Nyang keu sifeuet ureuëng tanyoe le lagée. Contoh meunoe lôn meupeugah beuh. Na taneuk ureuëng-ureuëng beuet droeneuh. Watée meureumpok sidroe ureuëng geucom jaroe geubalek-balek. Balek jaroe rak noe rak deh teugom bak teuôt geucom. Tatanyong, "Keupeue nyan?" "Gurée lôn tuan. Gurée Mahli lôn tuan, watée lôn beuet Mahli, watée glah limong lôn, uroe jih ngon gobnyan. Nyang gurée beungoh lôn." Peuet goe balek-balek jaroe meureumpok gurée Mahli. Tapi watée meureumpok gurée Aleh Ba, hana balek-balek. Ha, biasa mantong meucom jaroe han lé. Gurée Aleh Ba peugah bak gob lom, "Nyan beukah gurée lôn tuan, beukah." Kai kira barang beukah, na reuncana ipeubloe sajan brok-brok sang. Padahai gurée nyang seumeubeuet Aleh Ba leubeh hék daripada gurée seumeubeuet Mahli. Nan deungoe? Aneuk miet bèk karu, ya. Ai. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet kan neupeuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang watèe neubi dot ngon neubi dik, han item seungab, neucok neugiduek. Ah? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana maté. Ka ilèe. Ka leubeh hék ureueng seumeubeuet Aleh Ba ngon Mahli. Watèe ibeuet Mahli bak tanyoe jih ka na akai, jih ka carông. Ka lheueh ibeuet Bajuri, ka lheueh ibeuet Yannah, ka itu'oh Al-Awamilu fin Nahwi Mi'atun ka jeuet i. Meunyoe surah jih al-kalamu huwa lafzul murakkabu mufidu bil wad'i wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'na nyang ka jeuet i. Lagèe protokol bunoe, alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija, ka jeuet jih mantek. Meutaseumeubeuet teuma Mahli hana hék. Nyang leubeh hék, taseumeubeuet Aleh Ba meukeupon kalau ibeuet jih nyang keunyan phon. Di gurèe teungoh tapajoh bu, mugreb ka trok i u rumoh tanyoe. Aneuk manyak nyang reutak nyan, iduek sagoe nyoe, ang ing, kri kra kri inoe. Teungoh-teungoh nyan deungoe, "Ah, Teungku, pakon ka icok Quran lôn?" Ka peuduek ka jok Quran gob, imeusublah deh Teungku, oh. Oke, iya. Ka jak laju ka jak toh, Teungku, ka itoh ié ateueh tika. Nyan nyang kuat tu. Ya kan? Bu teungoh tapajoh pingan bu bak jaroe jih teungoh ibeuet ideh ka kheun laju. Beuraya ka musu. Salah ikheun lé teubaré anun teubaré na keu ipeumieng baré kum in kuntum. Idop anakum iji in kuntum. Nyan nyang cukôp hék, tapi hana deuh gurée aleh ba nyan, hana deuh bak tanyoe. Nyang deuh gurée mahli. Maka geutamsé lé ureuëng jameun, hana deuh buet langai, nyang na deuh buet creueh. Padahai nyang jra langai bak isungket tanoh phon, dicreueh tinggai rrrr sagai ipanco tanoh. Ya, meunan. Maka watée tapeugah nan kitab tanyoe, taanggap remeh lé ka. Neudeungoe lôn kheun, lôn peugah beu. Tiep meunyoe kon neuwoe neukalon keulayi. Neupeugah lam kitab Matla'il Badrin, ata geutanyoe tuha-tuha beuet di meuseujid. Na rôh neubeuet lam kitab nyan? Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng aneuëk miet beuet, muta'allim, ala qaryah lam saboh gampông, lewat keudroe jak, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeueb 40 uroe lé Allah, mim maqabiri tilkal qaryah, kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Lewat ureuëng beuet cru lewat, 40 uroe geupinah azeueb ureuëng lam kubu tu. Nyan, gara-gara lewat. Peue lom-lom di Keunong nyoe cit ka na ureuëng beuet, peue lewat cit ka hinoe teumpat. Nyan teupeue pih meunyoe deuh ta-eu ureuëng lam kubu di Keunong. Pré azeueb dum. Meunyoe na jaringan wifi, balah-balah Facebook keudroe keuh. Geupeumulia lé Allah gara-gara na ureuëng beuet. Nyan, maka geutanyoe kan, sampai julusu sa'atin indal ulama, duek saboh sun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan meunyoe nyan Fatihah nunggu, waladdallin. Imum tu aneuk muda teuh seumayang. Tanyong, "Ku imum, padum taraweh malam nyoe?" "Sung ku imum, lagée barokan 20." Neuweuek ku imum, habéh. Ya kan? Itanyoe nyang galak, itanyoe kan imum kan beucepat kilat kan. Meunan Fatihah saboh nafah, "Alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin," geupih, "Waladdallin. Amin. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah." Nyang tadeungoe tu ureuëng peugah, mantap. Tho teurot teuk pat jak beuet lé beureukan. Oh, meulée blang blah deh, lé blah deh blang. Beureh nyan. Lagée taék LRT hana di teumpat tekongan. Tho teurot teuk iroh kubah Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue na ureuëng meungkheun. Ya kan? Ha, tapi meunyoe 70 rakaat seumayang, meunyoe dek, hana tamubuet. Tapi Allah Taala na nyang hana payah peubuet geubi. Hana payah tapeubuet 70 rakaat, tapi meureumpok pahala lagée 70 rakaat, nan deupeue, peue tapeubuet. Nyang keutia beuet. Saboh saah taduek. Aci Teungku kalon lam kitab Siyarus Salikin. Nan deungoe? Bék karu nyan? Bék karu, ikah nyang duek ateueh kurusi nyan, hanjeuet karu. Bang kana kurusi mantong karu. Watée meurupah-rupah kurusi pih karu, nyang keumeuna akai ureuëng tanyoe. Ka. Hai. Ci Teungku buka lam kitab Siyarus Salikin. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, ijak bak beuteumpat beuet, troh keunan hana iba kitab, dan hana iba buku, hana ituléh sapeue, hana polpen, iduek keudroe. Tatamah bahasa geutanyoe, bahasa tanyoe siat ka seuring, tamah beu teuk teungeut lom. Meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Duek sagai. Pi meunan mangat that udeb tanyoe seubeunarnya Teungku meunyoe taneuk mita pahala. Droeneuh nyang hék-hék na neujak u blang, neujak u glé Teungku, neujak beuet bék tuwoe. Jak aju. Hék that Teungku, hai kuteun, ya kuteungeut. Neujak aju neumé ju kitab, keunan trok kitab neulok ju, keu neuduek ju keudroe. Hanjeuet keu kitab Teungku, neumé buku neutuléh. Hanjeuet lôn Teungku, hanjeuet lôn teumuléh, hana deuh lé mata Teungku, neumé bantai. Cok bantai that lam geunapiet, takheun, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe Abi, cok. Geutanyong lé Abi, "Ho nyan?" "Alah Abi, oh cukôp hék lôn Abi, oh uroe nyoe geutat leumo lôn Abi, hék meulôn treun, pih hom Abi lakée meu'ah kadang teungeut-teungeut lôn, lôn mé ju bantai." Gét, bak sagoe duek. Aduh, ju bak sagoe keudroe teuh. Abi geuseumeubeuet, tanyoe taseumeupeuglah. Iteueng bak sagoe ju keudroe teuh, tapeudeb ju sinto. Man bék raya that meuganggu gob. Ya kan? Abi lheueh lhée ôn kitab, tanyoe lheueh lhée ôn bapeuen. Ting su glah nyan tinggai ju ka kupi ta. Tabeudôh ju meunyoe tanyoe agam. Lheueh jép kupi cok bantai that lagée napi ya woe. Teng lé awak nyan ya éh keunoe 70 rakaat seumayang sunat. Han ka maté ka geulang kitab. Ha, kana ileumé Meulayu. Jadi beujeumot bak tajak jak beuet. Bukai lé, meunyoe meunan bahagia that geutanyoe nyang na di Keuneng, ka na meuseujid, ka na ureuëng seumeubeuet. Ka? Kan deungoe lé? Nyoe ka lom dakwah nyoe. Ha, dakwah teuk polé. Nah, nyoe teungoh peugah-peugah keulebihan. Meunyoe meunan cit neukalon malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi. Nyoe hana tapeugah lé keu ceurita lahé Nabi ka seuréng tadeungoe. Lahé Nabi nan tujan, 12 Rabiul Awal, thon gajah, ayah Nabi Abdullah, mak neuh Siti Aminah, lahé Nabi di kota Meukah, kubu di kota Madi-, ka leungkap kan? Dub nan lôn peugah hana leungkap. Nyang pungo ureuëng deungoe na itu, oh, nyoe dub nan hana leungkap. Pakon, hai cit ka lheueh lahé-lahé ka lheueh kubu re, kubu kota Madinah ka meulinggai re, pulo. Ha, bék sampai tewoe enteuk peugah bak gob beuklam hék tadeungoe dakwah Teungku Wahid hana ceurita keu Nabi mbék ka lheueh peugah tanyoe, peue hana. Ka lheueh peugah lahé Nabi tanyoe trok bak kubu ka ci deungoe. Lahé Nabi ka seuréng tadeungoe, tapi pakon tapeugét Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Jadi Maulud uroe nyoe kan pakat payah tapeugah keulai. Pakon na ureuëng beungéh geuh keu Maulud? Aneh. Aci neukalon tapeugét khanduri laén ubé-bé raya na beungéh ureuëng. Tapeugét tanyoe nyang na jak u blang, tapeugét khanduri blang, hana ureuëng beungéh. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt, hantom ureuëng beungéh. Tapeugét khanduri kareuna di Aceh pernah keujadian tsunami, peugét khanduri tsunami, hana ureuëng beungéh. Nyoe tanggai 4 Desember nyoe, itanyoe na milad GAM. Ulang tahun Aceh Merdeka ureuëng nyoe, GAM, tapeugét khanduri nyan, na ureuëng beungéh? Hana cit peugét sie leumo dan sebagainya. Khanduri peue nyang tapeugét hana ureuëng beungéh. Tapi watée khanduri Maulud, crup iteubiet bak media sosial, na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keuh nyang na teuingat ibak khanduri Maulud bid'ah, khanduri ma jih peukawen yah jih hana teuingat ikut bid'ah. Cit bak khanduri Maulud nyang na beuteungoh, nyan ka deuh laju. Ka peureuté golongan Wahabi, di awak Syiah beungéh, di pokok jih aliran-aliran nyang kon ahli sunnah wal jamaah, cit ka beungéh keu khanduri Maulud. Nyang keuh inan nyang na jiteupeue bid'ah lé awak nyan. Pat laén hana jiteupeue bid'ah mai. Ya kan? Kepala dia. Ka? Nyan, aci neudeungoe, pakon tapeurayeuk khanduri Maulud Nabi. Hai. Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Kareuna Nabi mulia, peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia lé Allah. Barang-barang nyang meusangkot ngon barang nyang mulia, barang nyan geupeumuli-, nan deungoe lé. Oke, meuhi gabuek that gob. Nyang pukai bah lom. Iya. Bagi ju ie saboh, saboh, saboh. Kan nyang gura di ureuëng geutanyoe kan ie aqua geulah nyan, nyan pih gadôh eu keudeh. Keupeue ie bak aqua nyan? Ka? Keu ureuëng Aceh nyoe hana meutateu'oh pih, barô ie bagi ka karu nyoe, meunyoe bagi péng lôn-lôn tinggai nyoe. Ka, ci deungoe lom. Meunyoe meunan, meunyoe barang nyan ka meumulia, peue mantong nyang meusangkot keunan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai. Watée meukawen ureuëng Keumuneng na peugah-peugah undangan? Na. Beudôh sidroe ureuëng cukup kaya, meugeupeugah teu undangan. Undangan nyan, saboh undangan nyan yum 100 ribée, meusi. Peugah 100 ribée. Ukôb tubai ka lagée buku ka tunangan nyan, nyan undangan nyan. Bak gamba i luwa, na gamba awak nyan pre-wedding lom. Agam ngon inong nyang agam ka tusok bajée polisi, lem si lagée polisi, di ya inong uman sang-sang i Peurancih tinggai. Ka, padahai i Keumuneng tinggai. Nyan undangan nyan na mulia? Na mulia undangan? Pane mulia undangan? Abéh tabaca muphom tanggai sagai tacok undangan, geulambong jih nyan. Meunyoe rhot yue meja, ka keu meja, phon tanyong peugah, peureulée nyan, meunyoe nyang agak leumiek bacut, na ék manok rumoh, sampoe ék manok ngon undangan. Ya kan? Hana mulia kan? Tapi cicok bismillah saboh, tuléh bismillah bak undangan nyan. Watée kamoe tuléh bismillah, jeuet sampoe ék manok ngon undangan nyan? Han. Jeuet tiek-tiek lam broh ju meunan? Han. Pakon? Karena nyang mulia undangan peue bismillah? Bismillah. Tapi karena iduek bismillah bak undangan, ka mulia. Aci sikalon nyoe saboh-saboh dapleue. Ka. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tasie tasawak bak pageue, seupôt tasawak malam ka ipeurae lé asée. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh adée beutho, peugét keu lapék Quran. Poh 3 malam icôm lé gob. Watée na ureuëng beuet Quran, poh 3, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah," geucôm. Geucôm Quran, geupeuduek tulée, geupeuduek bak dada. Cit ka meucôm kulét leumo. Pakon meucôm kulét leumo? Karena imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo peugét keu tambo lagée jameun. Kulét leumo tapeugét keu tambo, poh 3 malam ipoh lé gob. Sawoe, bak tanyoe jameun sawoe keumpéh tambo. Grubung, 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 péh. Tang kira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lôn ngon tambo ma keuh." Ha, meunyoe meunan udeb tanyoe meunurot ngon. Ya, ni ka iwoe keunan. Meunyoe meunan meungon ngon ureuëng nyang gét, ngak mulia tanyoe mita ngon nyang mulia. Tabeudôh geutanyoe tajak ngon abu. Soe? Abu Paya Pati, Abu Keuniré, Abu Lhok Nibong, ci jak sajan ureuëng nyan. Nyang meunyoe ureuëng nyan iteugom icom jaroe, tanyoe tamat-mat abu mantong. Siap iteugom jaroe abu, siap icom, icom jaroe. Iteugom jaroe tanyoe icom cit, tanyoe ta-eu teuk mubuet, mubuet, mubuet. Cit ka icom jaroe tanyoe, pakon? Karena tanyoe éh toe ngon gobnyan. Meusti na ureuëng laén geujak keunoe geuba Abu Keuniré, geujak ureuëng laén geuba Abu Paya Pasi, ureuëng-ureuëng nyan tacom jaroe. Dudoe singoh geukeubah abu meugeujak di sidroe meusoe peureumeun that. Na kan? Ka hék geupeugah haba, tatingat, tingat, na ureuëng tingat, droeneuh na pernah neujak ngon abu jameun nyoe. Nyoe, pih hana soe peureumeun lé. Hana saban lagée watée geujak ngon, hana deungoe, ya. Sibok ngon ie aqua nyan sang droe ku. Ka, si deungoe lom. Hai, droeneuh ureuëng inong nak mulia, ureuëng inong nyoe mulia geupeugah lé Allah, tapi ngak mulia droeneuh supaya ngak brat mulia, nan tuoh. Nah, ci neukalon beuh, sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon toke. Peue teuhôi lé gob keu ureuëng inong nyan, peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos. Peue teuhôi lé ureuëng, peurumoh bos. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon geuchik. Peue teuhôi lé ureuëng, peurumoh geuchik. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon guru. Peue teuhôi ureuëng inong nyan lé gob, peurumoh guru. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah. Peue teuhôi? Ummi. Ka itôh ujeuen nyoe. Hana peugah-peugah. Tot keu gabuek that ureuëng. Hana peue-peue. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue-peue bèk ya, insya Allah nyang lôn han bulut. Mang, bocoh ka bocoh cit nyoe. Ka. Hana peue beu tagai rahmat. Ha, insya Allah. Droeneuh nyang na nyang neudong i luwa, nyang keunong ujeuen, sira itoh ujeuen. Hana, inoe ka piôh, insya Allah ka piôh, nyoe ka piôh. Sira itoh ujeuen nyoe nyang keunong ujeuen, neupeugah bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat ujeuen malam nyoe lagèe nyoe ro ié ujeuen watèe beurô desya nyang na bak tuboh lôn, ya Allah." Ka nyang kheun amin bèk ureueng hana keunong, nyang keunong. Ya, nyang raya su amin nyang hana keunong. Ka? Ci deungoe beu teuk. Meunyoe meunan, hana peue, insya Allah ka ipirang nyoe. Ha, keu rahmat beu. Ka? Hai, bunoe ka lheueh tapeugah, meunyoe meukawen ngon pimpinan dayah, ihôi nan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos. Eh, cocok ummi bos? Cocok? Hai kan? Meunyoe meunan ci neukalon teuk, nyan barang nyang geupeumulia lé Allah, asai ka meusangkot ngon barang nyan, barang-barang nyan jeuet keu mulia. Meunyoe meunan, ka, ci neukalon lom beuh. Ha, nyoe tapeugah nyoe ilèe ngak tu'oh. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yum inoe Kemuning? 10 ribèe. Silop Swallow 10 ribèe. Tapi meunurot soe tukang sôk silop Swallow nyan? Meunyoe nyang sôk nyan abu ureueng malém, meusi teukeudi nyang sôk abu Kuta Krueng, meuhai yum silop nyan. Geubeudôh abu geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu langkah u dalam, cup geutamong abu nyan silop-silop cit kana soe peutamong. Itijik silop, abu ikeue, silop ilikot. Ipeuduek ju keudeh u likot pintoe dalam nyan kan. Meusi teungoh geusuet silop abu nyan, na ureueng laén geujak u mangkok kuto aki geuh. Sipatu geuh bah lheueh geubloh lam leuhop, geujak geubloh silop abu. Beungèh peue han? Beungèh. Salah-salah na ureueng inong cit itumbok nyan bak muka geuh itumbok. Ma geusilop abu. Dan nyang tumbok nyan gura lom, meuseumayang tan. Seumayang tan nyan geujak beuet han, tapi kareuna ibloh silop abu beungèh geuh. Nyan neukalon mulia silop nyan kon silop mulia, abu mulia. Nyan beudôh geutanyoe di Kemuning bloe teuk silop Swallow meuék takira gadôh i meulasah. Hana pre-pre gadôh, tajak bak undangan gadôh, tajak bak samadiyah, tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan nyai cok. Ya kan? Ha, ci neueu lom. Keunoe neueu, tupi nyang na bak ulèe kamoe agam nyoe padum yum tupi? 50 ribèe, 40 ribèe yum tupi. Tapi soe tukang sôk tupi nyan? Meunyoe nyang sôk nyan ulama sôk, meusi abu payah pasi sôk, abu lhok nibong, kok meuhai yum tupi nyoe teungku. Geusuet tupi teungoh geuseumeubeuet, plak geupeuduek ikeue, ijeuet lingkeue ureueng ateueh tupi nyan. Han, 2 meter, wait, geudeh meunoe. Han ijeuet lingkeue ateueh tupi. Pakon? Kareuna nyang sôk abu. Beudôh geutanyoe Kemuning sôk ateueh tupi nyan, poh 3 malam tanonton TV, nonton bola, itamong ngon teungku meusigoe ngon tupi ikhôb bak ulèe. Buak ikhôb itanyong lom, na chip dua neuk. Chip itanyong, kan? Ha, rui keu lom ka boh tupi kèe, tupi kèe lhèe boh. Ha, meunyoe meunan soe nyang sôk, ho nyang, ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad nyang tapeurayeuk malam nyoe, pakon geupeumulia uroe lahé Nabi? Sabab lahé Nabi. Sabab lahé Nabi, Nabi mulia nyang keujeuet mulia uroe lahé na. Maka sangkira kon Nabi lahé, hana soe peureumeun lagèe nyoe teungku. Pakon ureueng ban saboh donya geupeugah khauri maulud kareuna lahé Nabi, ci lahé Jokowi na peringati lagèe nyan? Hana. Ci lahé Jokowi paleng-paleng meunyoe peugah peurintah, jangan lupa kenduri, ini hari lahir Presiden Indonesia. Indonesia sagai. Di Brunei han item teungku. Sabab pakon na raja droe Hasanul Bolkiah. Di Malaysia gohlom teuntèe setuju. Sabab pakon na presiden droe, na raja droe. Di Amerika pih hana teuntèe item. Tapi pakon ureueng ban saboh dunia geutem peugah khauri maulud? Kareuna Nabi mulia. Maka peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi lôn ulang-ulang that-that nyoe. Nyan geupeumulia lé Allah. Ka. Uroe lam donya nyoe nyang paleng gèt nan teupeue? Nyang keu uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi, kon uroe lahé geuh nyang leubeh gèt keu gobnyan. Keu soe? Peue ata cit, uroe keu Nabi nyang paleng gèt lam donya nyoe 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj neukalon Allah ngon mata ulèe geuh. Jadi bak kalon Allah nyang keu luar biasa, nyan melebihi daripada segala-galanya. Maka nyan uroe nyang paleng gèt keu Nabi. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe gét Teungku? Hai gét lahé Nabi. Man Lailatul Qadar Teungku kan treun malaikat, man lahé Nabi hana treun. Soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu warruh. Ban tujoh lapéh langét treun malaikat. Teuneutreun malaikat neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét ineuk treun han jeuet itreun. Watée ineuk treun bayeue ka tutôp donya nyoe. Iklik Iblih ubé raya Teungku, raya that iklik Iblih watée lahé Nabi. Nyang keujeuet Iblih nyoe na padum-padum boh teumpat iklik. Masôk watée geupeutreun surat Fatihah, kok raya iklik Iblih. Nya, lahé Nabi, kira lagée haba nyan cit ka meuramah jih, iklik geuta raya. Rupanya watée treun malaikat geubuka sayeuep, Nabi lahé. Watée lahé Nabi Teungku, ci Teungku kalon lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe lagée ureuëng seumayang, teucrup meunoe. Lagée tanyoe sujut bak seumayang. Jaroe bak tanoh ban dua blaih teuôt-teuôt teudong meunan, alheuh nyan meunoe posisi, meunoe teucrup, ulée meutangah u langét. Nan deungoe lé? Droeneuh kan cit deungoe. Na ureuëng inong mumé lam kawan. Hai duek noe ramé hana nyang mumé meudua droe. Leubeh-leubeh nyang mumé, watée lôn peugah keu ceurita Nabi nyan kan, neubeuet jaroe neugusuk bak pruet. Bak pruet droeneuh, bék bak pruet gob ipo. Neugusuk bak pruet, neuniet lam até. Nyan, aneuk meutuwah beuka meuiman, teurayeuk kah aneuk beuka patéh, nyan lagée geupeugah lé Teungku. Dan aneuk meutuwah nyan, geupeugah nyan ceurita Nabi, neuniet ju lam até, beusaleh kah aneuk meutuwah nyan meunan, gusuk bak pruet. Nyan, maka bék karu-karu, cit deungoe. Ha. Jibeusiab geudeungoe dakwah nyan bak neujak awai di bunoe. Peugah jak dakwah Teungku Wahid malam nyoe trok keunoe gadong peugah haba, neujak woe keudeh. Nyang geuyue peugah haba keunoe lôn malam nyoe geuundang lôn untuk pidato, meunyoe lôn lôn im hana soe peugah. Ka, droeneuh tugaih droeneuh deungoe. Maka watée komentar kaum muslimin muslimat, kunjungilah beramai-ramai, kunjungilah beramai-ramai. Nanti malam ada dakwah. Droeneuh neukunjong, neuduek, neudeungoe sagai, bék peugah. Meunyoe neupeugah droeneuh, lôn pih peugah, ka hana meusoe deungoe. Ya, tatakot yue deungoe lé awak thon, awak thon pih peugah teuk. Ka ci deungoe lom. Hai, watée lahé Nabi teucrup, ulée meutangah. Watée meutangah ulée, teuhah babah, teubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geuta. Nyan. Pakon lahé Nabi teucrup lagée ureuëng seumayang, tanda Nabi neuba seumayang. Pakon Nabi neutangah u langét, artinya Nabi neupeuesa Allah. Alheuh nyan geupeucrup meunoe, meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Ya, teucrup lahé Nabi. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Trok Asiah dan Maryam. Watée trok Asiah neuteugom Nabi tanyoe, neumat Nabi tanyoe, neubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet na, teubeuet han. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geumat geubeuet, nyan teubeuet deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, na umat teutap hana iman. Malam lahé Nabi hai mi meutuwah, seungab malam nyan seungu meuleupah. Angén hana ipot, su'uem that pih han, leupie that pih han, binatang meusaboh hana imeusu. Hana imeusu binatang seungab donya, kon lagée lahé geutanyoe meudédé khong hana imeusu. Lahé tanyoe asée meudroh yup moh. Watée lahé Nabi hana. Dudoe neubeudôh neucok lé Asiah. Geucok geubalot Nabi tanyoe ngon ija, neukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, hék geubeuet-beuet han teubeuet, nyan pat ija sawak lôn tabalot bacut sinyak lôn." Geucok geubalot, ban geubalot siab geubeuet, muka Nabi putéh gleh meujeureulah. Hana meusineuk darah. Nyoe keuh nyang takheun lé geutanyoe. Yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah tan meuligan, artinya begitu lahir Nabi tidak setetes darah pun yang ada melekat di tubuhnya. Hana meulabu ngon darah. Beda that-that ngon lahé geutanyoe mi. Teupo aneuk miet lé kubatat nyoe peuet. Ka lahé Nabi hana meulabu ngon darah lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeue lé mak bidan lahé ka lahé tapi hana meupat. Geukheun bak yah, tapeuék ié keunoe beuôk, aneuk miet ka lahé tapi hana meuho, ka teubiet darah geutat jai. Geupeuék teuh ié saboh tima, geukheun lé yah, "Oh, han sép. That jai darah nyoe ka teubiet darah, darah batée, siat teuk darah kayée lom." Mangkiban cit tan yo peuék watée. Siram-siram meurumpok aneuk miet ubé kaca kuah nyoe. Aneuk miet hana siumu lahé meukarat. Nyan. Lahé Nabi hana gabu. Di Siti Aminah kan, lagée hana meuteurasa, pi meunyoe basa geutanyoe payah tanyong lom, kiban lé lahé aneuk miet, hana geurasa sakét. Kon lagée tanyoe meulahirkan, ni tanyoe cit ka 3 minggu hana lahé-lahé nyan. Peue sakét lom. Cit ka habéh sakét, trok rumoh sakét, sakét rumoh-rumoh lom. Geutanyoe ci neueu watée lahé geutanyoe nyang peurtama klik mai. Maka lahé Nabi hana gabu. Geutanyoe watée lahé tanyoe mak tanyoe, "Aduh mak, aduh, Allah." Nyang model teuingat keu Allah. Nyang hana teuingat keu Allah, teuingat keu mak geuh, "Mak, aduh." Nyang ka saboh göt ci neueu. Hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng chik. Laén hana teuingat, meukeulakoe hana teuingat. Jareueng that ureueng inong watée sakét, "Aduh lakoe." Nyan kalon. Nyang na teuingat keu mak teuh. "Mak, aduh mak, sakét that, aduh." Nyan aduh-aduh nyan, teungoh aduh-aduh nyan meusti na ureueng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Puta geuseuôt, "Hale, hale, hale, ék kulét, na keuneuk nyoe, ék kulét." Nyan teungoh sakét. Watée lheueh nyan tanyong kiban lom, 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 ka lom. Teuma geuseuôt lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, na ngku, na i kumuneng dum ureueng kheun. Ah, tatanyong bak tumbok aneuk miet, "Peuet i Teungku, agam ban peuet Teungku, hawa ku saboh teuk binong i ka hawa lom." Maka hadirin yang berbahagia, ya, geutanyoe nyang pertama geuklik mai, nyang kedua klik mak tuan. Mak tuan sampéng geu-eu meulintée ka lagée nyan, "Aduh mak, aduh," geugusuk-gusuk mak tuan lah, na habéh ka klik lé, ya nyampe klik. Na mak bidan, mak bidan nyang klik. Bukon mak bidan, nyoe ka klik-klik bandum, lôn pih ka kuklik. Kiban tapeugah, teuma ka nyampe klik. Nyang habéh gura malam trok burông, burông-burông iklik. Geutat meusigoe klik, arak saboh gampông klik. Tapi lahé Nabi seungab seungu, saboh binatang tan imeusu, nyan keuh leubeh lagée Lailatul Qadar. Maka watée treun malaikat, neucok Nabi geutanyoe, neupangke lé malaikat, geucok Nabi geutanyoe, ho geuba, sie geupeuék Nabi geutanyoe keudeh lam awan, lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah peungumuman bak cicém-cicém teungoh ipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Muhammad ka lahé. Ubena cicém nyang na di angkasa, ibalek-balek, ji teumu, dibalek-balek, ikupruk-kupruk sayeuep basa geutanyoe. Seunang that até gara-gara lahé Nabi Muhammad. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat, geuba u laôt. U laôt geuba geujak peugah peungumuman laôt, "Wahai binatang nyang na lam laôt, peue mantong, boh eungkot, boh bieng, boh udeueng, macam-macam, Muhammad lahé." Putôh-putôh tu, eh. Ka Muhammad ka lahé. Ya, rupanya ubena nyang binatang lam laôt teungku jigrob, jiteumeugam, geurubang-geurubung, ju ie laôt. Rupanya seunang até keu lahé Nabi. Pakon? Cit janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kheun Allah, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian. Nabi tanyoe jeuet keu rahmat mandum galak watée lahé Nabi geutanyoe teungku. Ya, itanyoe bèk an rahmat keu sekalian alam, meurahmat lam gampông ngon jih nyoe. Nyang abéh gura keu rahmat lam gampông, lam rumoh tangga jeuet keu rahmat. I peurumoh teuh i-eu tanyoe woe, ikheun droeneuh gak bèk neuwoe ju keudeh. Nyoe, na ureueng inong geupeugah nyan, droeneuh lakoe na geuwoe-woe, geuseuôt, "Adak hana geuwoe jeuet peunteng geukirém péng." Péng. Maka hana peunteng keu geutanyoe teungku. Ilôn asai kirém péng mantong hana geuwoe gobnyan pih jeuet. Masya Allah, hana jeuet keu rahmat tanyoe agam rupanya. Itanyoe ka jeuet keu kartu ATM peurumoh teuh. Ngon cok-cok péng lagèe. Laén hana ipakè. Nyan meunan. Keu aneuk teuh han jeuet rahmat tanyoe. Teuwoe tanyoe di aneuk miet, ijak kon ipeugah bak aduen ni, atau bak adoe ya, "Adoe, dek, dek, Koramil ka iwoe. Ka plueng." Asai geuwoe gobnyan cit sabe geudhôt tanyoe, geuteunak teusabe-sabe, "Ka plueng, ka plueng." Ikheun lé aneuk, "Maté geupajan lé." Rupanya hana manfaat udeb geutanyoe kadang-kadang. Nyang keujeuet beumanfaat. Nabi Muhammad jeuet keu rahmat seukalian, geucok lom lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe lam uteuen rimba. Geujak peugah bak binatang nyang na lam uteuen, "Hai binatang lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, peue nyang na? Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena bak kayèe sujud mandum, bak kayèe sujud. Binatang-binatang sujud mandum. Sujud binatang, keucuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyan hana sujud. Peue tanda, Teungku? Artinya, tandanya lahé Nabi tidak semuanya setuju. Na nyang hana setuju. Nyan hana peue buet teuh. Tapeugah rapat lam meuseujid, boh di Kemuneng, boh beurangkapat, peugah rapat, peue tasie leumo kali nyoe mulod, setuju, geutak ramé ureueng setuju. Nyang meudua na. Meudua droe na nyang hana setuju lam kawan. Ha, gasek-gasek ulèe, "Ni peue nak meupat aneuk kopeng." Ha, gasek-gasek ulèe, nyang keu peuté awak blah radeh. Adak meudeh ka hana geukhauri gobnyan, bèk beungèh geugob khauri, kan? Ha, han geutem gobnyan, bèk sampai jak peukeucewa ata gob lom. Ya, meunan. Meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, neu-eu lahé Nabi, meunyoe tapeugah panyang ceurita. Abdul Muthalib geuduek bak sagoe Ka'bah, ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu. Imeusu Ka'bah, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Imeusu Ka'bah, "Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa." Imeusu saboh sagoe teuk, "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." "Wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira." Hai Nabi, "Inna arsalnaka," sesungguhnya Kami utus akan engkau, kheun Tuhan, "syahidan," yang memberi petunjuk, "mubasysyiran wa nadhira," memberi khabar gembira dan khabar takut. Saboh sagoe teuk ka imeusu lom Ka'bah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Saboh sagoe teuk imeusu lom, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na, ya, lahé Nabi. Meunyoe meunan takeumbali teuk bak thot bunoe. Malam nyang paleng mulia lam donya nyoe malam lahé Nabi. Ka. Ci neu-eu beuh, na urutan droe, na urutan-urutan teuh lom yup nyan nyang malam nyang gét. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah malam Lailatul Qadar. Pakon gét malam Lailatul Qadar? Sabab Lailatul Qadar, lagée haba saat nyoe, simalam roh tapeugét, tapeubuet ibadat. "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 buleuen. Peubuet simalam. Tapi pahala leubeh gét daripada 1000. Ha, gata ureuëng jak beuet bunoe. Geuduek siat, tapi ka leubeh gét daripada geuseumayang sunat trok 70 rakaat. Nyan, keulebihan umat Muhammad. Nyoe leubeh tanyoe geupeugah lé Allah. Ka? Alèh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, nyang paleng gét nisfu Sya'ban. Pakon gét malam nisfu Sya'ban? Ban tujoh lapéh langét geubuka lé Allah pintoe geutueng taubat umat Muhammad. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an, geupeuamphon bubena desya umat Muhammad nyang hana syirik keupada Allah. Nya, nyan teuma teuh nisfu Sya'ban tapeugah. Ka? Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe óh lheueh nisfu, malam nyang paleng gét malam Asyura, 10 Muharram. Pakon gét 10 Muharram? Rupanya bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa dahsyat geupeugah lé Allah. Ya, Muharram. Itanyoe nyang taperingati thon barô Januari, padahai thon barô droe teuh 1 Muharram, nyang keubak 10 Muharram. 10 Muharram alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng tobat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, geucok Nabi Isa geupeuyue u langét. Alheuh nyan akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ya, le that peristiwa kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub. Alheuh nyan akhraja Yusuf minas sijin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara, 10 Muharram. Ya, kôb jai peristiwa 10 Muharram. Ya, peristiwa dahsyat. Ya, kan? Alheuh nyan termasuk khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril. Alheuh nyan geupeugét macam-macam lé Allah. Khalaqa lauh wal arsy, geupeugét lauh, kalam, aras dan sebagainya. 10 Muharram. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe óh lheueh Asyura, malam Jumat. Malam Jumat nyan malam paleng gét cit. Nya, nyang terakhir, malam nyang paleng gét lam donya nyoe malam Jumat. Maka malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Keupeue geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Geupeugét lam kitab tasawuf, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Hati-hati deungon uroe Jumat. Maka tanyoe beuleu ibadat malam Jumat, maka lam gampông neu geupeugét Yasin malam Jumat, peugét dalail khairat malam Jumat, dumpeue teukeudi malam nyan taibadat, singoh Jumat paih kiamat, artinya tanyoe husnul khatimah. Jumat teuma hana geupeugah Jumat teuh, peue Jumat ukeue nyoe, kadang cit Jumat ukeue nyoe. Aku meunyoe singoh Rabu, hameh siuroe teuk lah tadeungoe grop-grop. Hana peue khém, ngon kiamat peue khém. Ngon lôn jeuet neupeukhem, ngon kiamat pane jak teumeung droe deungoe droe neupeukhem. Nyan, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuôt ih. Langét-langét keuôt, laôt keuôt, gunong yoi. Pakon yoi keu kiamat? Donya nyoe cukôp yoi keu kiamat. Teubak watée kiamat nyan, wa jibalul, gunong-gunong. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong-gunong lagée gapeuh iba lé angén. Nyang gunong wii beurangkat lam gampông, iwèk-wèk gunong lam gampông. Iba lé angén. Lagée gapeuh meunan. Meunyoe jeuet tanyong neukurôh tatanyong bak gunong pane, ijaweueb lé gunong dari Meulaboh. Keunoe kurong, keunoe kumeuneng, nyo. Mang bukét-bukét nyang na kumeuneng, nam tatuho pi keudeh u Tualang Cui jak. Ma meunyoe jeuet peugah keu nyang bukét pane, takumeuneng, keunoe kajak, barokon lôn jak keudeh u bak gunong. Ha, kan? Meunan rupanya nungku. Maka asoe donya nyoe yoi keu kiamat. Nyang na seunang malam Jumat nan tusoe. Ah, keumudian-mudian lakoe lé. Ureueng peugah malam nyoe peue malam? Hameh, malam singoh Jumat. Yes. Nampak yes. Nyan yes nyan meunyoe taplah ulée ureueng keu yes nyan, nyan tatakot cit keu utak lah ulée geuliweue kolor. Nah, nyan peue lom? Ha? Oh, seudeukah. Ha, ni peugah-peugah, pat tadepu. Entah ka aku lom. Tiek seudeukah nyan, seudeukah nyan tiek. Sira neutiek neuniet pahala, "Ya Allah, nyoe keu mak nyang ka hana lé. Ya Allah, nyoe keu ayah BO, keu ayah 5.000, geulantoe geubloe miseue. Keu mak 5.000." Meunyoe na aneuk, nyoe keu aneuk. Meunan, meunyoe na kak nyang ka meuninggai, nyoe keu kak. Leubeh-leubeh ureueng inong nyang ka hana lé lakoe, nyoe keu lakoe awai. Beutingat na cit awak bak jeulamé jameun keudroe nyoe, nyang bloe bajée trok bak bajée mulai, bajée luwa trok bak bajée dalam, trok bak liweue Superman. Ah, tiek aju niet pahala. Nyang hana neumé péng, talo-talo takue jeuet. Ha? Nyang ka tuha-tuha, nyang dara bék. Ha, tu'oh aneuk dara lawét nyoe nyan, talo ipatu lah bak takue ho taneuk bah. Ha, kai lé. Ha. Jok seudeukah aju-aju. Ha, malam nyoe dakwah teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, treb dakwah. Kan keu lôn nyan. Alèh ho nyang keu meuseujid sang. Nah, keu meuseujid, meunyoe kon keu meuseujid, kadang keu dayah, wallahu alam. Bak panitia nyan. Ka, ho ka trok cerita. Tapuwoe bak thot lom, mimuwoe bak thot tapi nyoe neu. Meunyoe meunan Nabi tanyoe ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia teuk uroe laén nyang meunyangkot ngon na, geupeumulia Maulud. Hai, mi eu. Ci neueu beuh, Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, dumpeue nyang meusangkot bak Nabi geupeumulia. Ôk Nabi mulia. Maka ôk Nabi na nyang mantong ikeubah lam museum. Ôk Nabi iteugom lé ureuëng, icôm lé ureuëng, ôk Nabi ngku. Ahli nyan peue lom geupeumulia lé Allah, peue-peue nyang meusangkot bak Nabi, bajée-bajée Nabi mulia, suruban Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék ngon ék mulia. Na tom deungoe? Entang dari pikir nyoe peue pasai trok bak iék ngon ék, nyang keu najih teungku. Ya kan? Cin deungoe. Tanyoe sabe takheun-kheun. Neutoh iék ék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iék ngon ék Nabi hana beukas. Pakon hana beukas? Teugeutôh iék Nabi teugom lé bumoe. Iék uet. Geutôh ék Nabi krom irungkhom lé bumoe. Ék-ék Nabi hantom tinggai. Pakon ipeumulia Nabi? Bék sampoe meunoe teuh lheueh toh ék han tinggai ék nan, lewat gob nyang teupo ék, ék Nabi. Bék roh ikheun meunan lé ureuëng, maka hantom teumeung eu ék Nabi lé ureuëng. Nyan, meunyoe meunan geupeumulia Nabi tanyoe lé Allah, trok bak darah Nabi mulia. Darah Nabi, Nabi pernah neubeukam. Nyan, nan tu'oh beukam? Beukam peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah-peugah beukam nyan? Bék keunong darah tinggi ureuëng awai. Jadi, ureuëng awai nyan supaya bék keunong darah tinggi, geubeukam. Di Keumuneng jameun hana ureuëng keunong darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi awai nan tu kan? Ya, nyoe lawét nyoe ka meulayi na kan? Na nyang keunong darah tinggi ka keunong stroke. Jameun di Keumuneng hana keunong darah tinggi, ureuëng Keumuneng jameun geujak u blang. Hana blang hinoe trok u keudeh u yup keudeh geutrön, geujak u blang. Watée geujak u blang ikab lé pacat. Rupanya darah pacat ipiep darah kuto. Bak nyang agak lhok bacut ikab lé lintah. Ipiep lé lintah darah kuto. Geuwoe u rumoh geuéh ikab ija mok. Ipiep darah kuto. Geuleueng keuleumbu, geutot ubat jamok, bék ikab jamok, ikab lé picét. Pokok jih han glah. Maka cit taeu teuk darah tanyoe kon leubeh darah, cit kureueng sabe-sabe darah. Nyan ban. Maka uroe nyoe cit neueu teuk na ureuëng nyang watée keunong darah tinggi, beudôh bak u Medan na terapi lintah. Nan tu'oh terapi lintah, icok lintah ipeukab bak rueng inoe, icok bacut iteubiet darah ipeukab teuk meutipék-tipék lintah. Na nyang model bak ulée, ikréh ôk bacut, icok, ipeuduek lintah, ipiep lé lintah ladôm bak muka. Teuka troe lintah bup rot keudroe. Nyan meunan ipiep darah kuto. Tatanyong teuk padum bayeue, 300 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. I Keumuneng jameun lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah padum bayeue, itho lé lintah gratis singoh neujak lom. Ya kan? Maka hana keunong darah tinggi. Allah ka lheueh geuatô mandum neu. Nyoe keuh hikmah neu. Nyan barô tateupeue, oh, rupanya geupeugét lintah lé Allah na keuleubihan. Geupeugét jamok lé Allah na keuleubihan. Geupeugét pijét lé Allah na keuleubihan. Nyan. Contoh, ureueng inong ngon ureueng agam soe le peunyakét? Ureueng inong. Pat tanda ureueng inong le peunyakét, maka bak ureueng inong na geuboh nan darah peunyakét. Pat darah peunyakét? Darah haid. Darah haid, darah, cit tanyong bak abi enteuk lop lam kitab nyan, bak kitab Mamatan Takrib ka meureumpok nyan. Ya kan, bak Safinatun Najah tabeuet nyan bak phon ka meureumpok nyan. Geupeugét darah peunyakét, sampai trok bak warna darah geupeugét lam kitab. Kemerah-merahan, bersangatan merah, sampai kehitam-hitaman. Jadi warna darah karena brat mirah ka meuhitam, ka lagée lengkong bak cindoi. Nyoe kon tiak peugah yak buka-buka ayeb kon, meunan geupeugah lam kitab. Na ureueng inong watèe meuhé siuroe, na nyang lhèe uroe, na nyang tujoh, na nyang lapan, abéh teuga 15 uroe. Aci neubayang teuh. Nyan darah 15 uroe teubiet hé, ci nyoe lakèe meu'ah bahasa ngat tapeugah nyoe studi banding, neucok darah hé nyan meusidroe nyang model teubiet hé trok 15 uroe, ci neucok darah nyan neukeubah lam tima dari uroe phôn keu 15 uroe. Sang lôn tuan rasa meunyoe 15 uroe meusaboh tima na. Iteubiet darah kuto lam tuboh nyoe. 15 uroe. Eunteuk sibuleuen, buleuen ukeue ka lé lom. Iteubiet lé lom darah kuto. Nyan tanda le darah kuto iteubiet. Maka tanyoe lheueh meuhé, abéh hé, iteubiet hé 15 uroe, nyoe 15 uroe, tabeudôh tamanoe-manoe, badan-badan teuphui. Ka nyoe mi kan? Nyan, droeneuh ureueng agam mantong neurasa kamoe, sabe nyan. Tabeudôh geutanyoe han tatueng lagèe geuatô lé Allah, meutaatô teugeuro teuk, meutauet teuk pèl KB. Watèe tauet pèl KB macam-macam ngat teudong darah haid, meuteudong teuk darah kuto nyan ci neubayang teuk 15 uroe, meusti saboh-saboh tima nyan teuduek lam tuboh tanyoe. Buleuen nyoe saboh tima, buleuen ukeue saboh tima, meukeukreueh teuk darah peunyakét nyan lam tuboh. Makanya, dudoe ka tumbon gara-gara geuuet pèl KB. Barokon muka putéh ka meuék lalat. Teududoe watèe ka tumbon ka peureulèe beupijuet. Peugöt teuk ka keu download nyang ata, nyang puta bak HP nyang ata. Nyang meunoe-meunoe grup-grup. Bot-bot lé meunoe teuh taeu gobnyan, masya Allah, sayang teuh taeu. Ka lagèe guni padi kan. Nah, padahai Allah ka geuatô meudeh, neuatô meunoe tanyoe. Nyan tatueng lagèe Allah atô. Maka hadirin yang berbahagia, nyang teungoh lôn ceurita keu Nabi, peubuet ka iplueng keu ureueng meuhé. Nabi neubeukam, watèe neubeukam nyoe basa geutanyoe geupasoe darah lam plôk. Ya, pasoe darah lam plôk neuhôi sidroe sahabat, "Hai, keunoe kajak, kacok darah nyoe kasom siat, bèk na ureueng kalon." "Gèt, ya Rasulullah." Geucok ju darah lé ureueng nyan meugeupuplueng-puplueng teuk. Geupuplueng jak som sagoe nyoe teuingat geuh, takot na ureueng kalon, geupuplueng geuculok lé keudeh, geu-eu lé u likot, takot na ureueng kalon, imeusom kadang. Ka keuh hana geuteupat meusom pih. Teungoh geupuplueng-puplueng darah nyan, meutingat geuh teuk. Teuingat geuh na peureunah geupeugah lé Nabi, "Soe mantong nyang darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Teuingat geuh nyoe darah Nabi nyoe. Meunyoe darah Nabi nyoe meujampu ngon darah lôn, ka teuntèe lôn geupeuhareuem daripada apui nuraka, geubuka aju geuh nyan, blok geujieb, abéh geujieb geuh. Geujieb aju darah Nabi, abéh geucok plôk-plôk geuboh. Geugisa lom bak Nabi, geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe tantoe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." "Ma peue jeuet lam pruet droeneuh?" "Ka lôn jieb lé lôn, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Meunoe, ya Rasulullah, teuingat lôn. Kon na peureunah neupeugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka, kon na, ya Rasulullah?" "Oh, na." "Ah, nyang keuh ka lôn jieb lôn, kon ka meujampu darah droeneuh ngon darah lôn, ya Rasulullah." "Man kiban?" "Peue kiban? Nyang keuh mulai saat nyoe, detik nyoe, gata geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Ah, neu darah Nabi. Bèk sampai enteuk woh kajak piep darah droeneuh. Ya, darah Nabi geupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan, dumpeue ata bak Nabi geupeumulia. Hai. Bunoe na meucukot keu silop. Keunan lôn peugah keu silop Swallow bunoe. Silop Abu keunan. Ah, ci neu-eu beuh. Trok bak silop Nabi lagèe haba nyan geupeumulia lé Allah. Bak saboh watèe, Nabi Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon, han deuh kalon Allah, tapi jeuet peugah haba. Maka geupeugah bak tameurunoe wujud, qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, sampai trok bak mutakallimun, ya kan? Ah, nyan na dalil. Soe namanya? Ho mai, ka lheueh kupeugah kuyue giduek, hana giduek-giduek. Ah, cok siat. Ka? Ni cok, ni cok. Ni, ha? Laén pakai, laén geucok. Ka, keunoe neu-eu. Jadi, peubuet keudeh até aneuk miet. Ka, hai. Nabi Musa Bak saboh watée neuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam meuseujid, Nabi Musa geubeuet gaki geuh na silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Sôk silop. Sôk silop, bék sôk silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Sôk! Meubruh geusôk silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi di Nabi Muhammad, watée geu-Isra dan Mi'raj, Nabi neuék ula, peue u laôt sidroe keuh. Ka, Nabi neuék u langét. Hai, soe mulia bumoe nyoe ngon langét? 100 goe mulia langét. Peue jeuet mulia langét? Di langét hana maksiet. Di langét hana maksiet. Beda ngon di bumoe. Di bumoe dumpeue na maksiet. Meusi lôn tanyong hinoe di Kemuneng nyoe peue nyang hana maksiet. Leungkap. Peue leungkap ci neukalon beuh. Nyang peurtama ureuëng peubuet desya rayeuk na i Kemuneng. Peue desya rayeuk, Teungku? Tinggai seumayang. Ureuëng tinggai jak beuet desya, tarkut ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet desya rayeuk. Maka di Kemuneng na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai seumayang desya rayeuk, tinggai puasa desya rayeuk, hana boh jakeuet desya rayeuk, hana jak u haji desya rayeuk. Ka? Nyang meunan na di Kemuneng kan? Na. Alheuh nyan ureuëng durhaka keu ureuëng chik, peue kureueng di Kemuneng. Dum ureuëng seuôt-seuôt ureuëng chik, hana yum ureuëng chik, na di Kemuneng. I bumoe. Ureuëng desya ngon lakoe, na i Kemuneng. Hana pre-pre paké ngon lakoe. Kheun keu lakoe peue nyang teusuet. Meunyoe meunan desya cit gobnyan, na i Kemuneng. Ureuëng meuzina na i Kemuneng peue hana? Ha, ka neuk peugah lôn na. Teuh kupeugah lôn na, teuh ka hana patéh. Na. Oh, hana, Teungku, bék macam-macam neuk tudoh ureuëng Kemuneng meuzina, Teungku. Nyan neuteumeung grob lam krueng nyan teuh. Ka? Aci neudeungoe lôn peugah. Tanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina bak geutanyoe idrop lam rumoh kosong, agam saboh, inong saboh. Lam rumoh kosong meuzina. Lam bak drien inan, lam lampôh drien inan keureupak-keureupuek dua i meuzina. Nyan nyang na deuh zina lam moto, moto ka ipuleuen, tapi meugok-gok udeb meusén laén dalam. Meuzina. Tapi nyang na ureuëng geupeuzina aneuk, geusie leumo lam spring bed, ateueh alga, lam kaso, lam AC, imeuzina. Hana geubuek. Hana geubuek. Pane nyoe, Teungku? Hai. Syarat bak meunikah, wali nikah beuadil. Wali nikah hanjeuet pasék. Sidroe ureuëng agam geupeunikah aneuk geuh, gobnyan hana geuseumayang. Gobnyan geubuka aurat, gobnyan hana geubeuet, desya rayeuk, geudong keu wali nikah. Sah gobnyan keu wali? Hana sah, tapi geudong keu wali nikah, geupeunikah aneuk. Watée hana sah wali, meuhana sah teunikah. Watée hana sah nikah, peue takheun? Zina. Ah, zina ka. Kop jai. Beugét-gét nyan. Maka kheun meuzina, meuzina leungkap na i bumoe nyoe, ureuëng meujudi na, ureuëng bloe sabu-sabu, leungkap inoe i bumoe. Tapi hana di langét. Na tom neudeungoe ipeugah lé polisi, ipeugah bak ngon ni, "Oh, mak, kemarin itu yang bawa sabu-sabu 300 kilo itu, lolos dia naik ke langit." Nah? Hana kan? Hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiet. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe, 100 goe leubeh mulia langét ngon bumoe. I langét soe tinggai nan tu soe? Malaikat. Soe lom? Nabi. Maka watée Isra Nabi Muhammad meurumpok ngon Nabi Adam, meurumpok ngon Nabi Isa, meurumpok ngon Nabi Yusuf, meurumpok ngon Nabi Idris, meurumpok ngon Nabi Musa, meurumpok trok bak meurumpok ngon Nabi Allah Ibrahim. Nabi dan malaikat la ya'sunallah, tiada pernah bermaksiat kepada Allah. Hantom maksiat keu Allah bacut. Meunyoe meunan, langét itu teumpat nyang paleng mulia. Tapi Nabi tanyoe watée geu-Isra dan Mi'raj geuék u langét nyan, Teungku, ngon silop. Ngon silop geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, trok bak langét nyang keutujôh. Bak langét nyang keutujôh nyan na aras. Aras teumpat nyang mulia. Di aras nyan na kursi, na loh, na kalam, juga di sana ada Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampéng nyan Sidratul Muntaha na syurga Jannatul, maka teumpat-teumpat gét mandum nyan. Dan di sana ada malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Watée troh bak teumpat nyan Nabi tanyoe bak aras nyan, geuteupeue aras nyan teumpat mulia, meugeusut teusilop. Nabi neusut silop, hana payah peugah Nabi Muhammad muphom teumpat mulia, teumpat gleh. Ya, maka geusut silop Nabi. Watée Nabi neusut silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad!" "Na lôn, ya Allah." "Bék sut silop." Nya, ka bék sut. Oh, jumlah seudeukah. Bukon U-turn. Jumlah seudeukah mandum 872 ribée rupiah. Nyan 2 ribée teupeue péng? Ka, ci deungoe lom, biôh teuk. Rupanya neukheun lé Allah, "Muhammad, bék sut silop. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe meunan lôn peugét aras nyan pih wab na gata. Maka gilho aras nyan ngon silop. Bloh ju aras nyan ngon silop gata. Meugeuék ti Nabi ateueh aras ngon silop. Ya, nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Na taneu silop Nabi Muhammad. Woe rumoh teuk peudek wifi, tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP, kudungku ulôn ka tuha hanjeuet, kudungku nyang na cit HP ten-ten, hana pat kutuléh, teungku, kutuléh bak keureutah, hai teubiet. Meunyoe meunan hana teupat kalon, neukalon bak ulée ureueng agam. Bak ureueng agam nyang sôk tupi lagée tupi haji, keunan lagée Sirul Mubtadin, keunan nyang model ijo inoe watée na gamba meunan, ladôm lawét nyoe ka na model coklat, ipeugét gamba meunan, di gamba jih siap, teuta-eu lagée pintoe geureubang meuseujid meunan keunan, hinoe ateueh ulée, nyan keuh replika bahasa tanyoe, gambaran silop Nabi Muhammad. Pakon geupeuduek bak ulée? Nyan, rupanya ulée itu maknanya aras. Peue makna aras? Aras itu tempat yang tinggi. Tanyoe rakson takheun keupala. Aras artinya tempat yang tinggi pada manusia ulée. Karena ulée nyoe manyang, maka peuduek bak ulée nyoe. Padahai tanyoe nyang agam na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée nyang laén nyoe ulée teuôt, bék salah. Tapi karena ulée teuôt di miyueb hana tasôk bak teuôt. Ulée nyang manyang nyang keu ulée nyoe tapeuduek teuk, geupeuduek teuk gamba silop Nabi Muhammad bak ulée. Ya, jadi nyang sôk-sôk nyang manyang hana jiteupeue ladôm. Isôk tupi nyang ieu nyan, nyang seuputa nyang meutuléh watée nyan keuh nyan silop Nabi Muhammad. Gamba silop Nabi Muhammad. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Nyan, ka kuta lom. Nyan idong hana teupeue lôn peugah, ha. Keulebihan Nabi Muhammad. Jadi, uroe geupeumulia lé Allah meusangkot ngon Nabi, meunyoe meunan Nabi mulia, peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi geupeumuli-, beuôk teuk lôn peugah. Nyang habéh nyoe tiak woe. Droeneuh lôn teupeue meukarat. Nyang gura keuh nyang jak jiôh lôn, nyang meukarat droeneuh keuh cukôp gura. Ka? Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad geupeumulia. Maka nyang boh nan Nabi, Nabi Muhammad itulah Allah. Nyan, dubna mulia nan Nabi. Woe rumoh nyang na kitab, lôb kitab Kawakib Durriyah. Kawakib Durriyah, mata imah. Nyang meunyoe na ureuëng beuet, teupeugah nyan, tingat ureuëng beuet ka geupeungeut kamoe teungku nyan. Mata imah na hu peubuet nyang geuyue lôb. Ka, lôn teupeue cit lôn gata nyan. Ci neukalon lam kitab Kawakib Durriyah mata imah, siap neulôb bak phon, i dalam neu-eu bék neu-eu i sampéng i dalam. Wassalatu wassalamu, meuceukat bak wassalatu wassalamu, u yup nyan ci neukalon. Geupeugah teuh inan, Allah neumeusumpah. Wa izzati wa jalali, na hadis kudusi, wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar. Demi keumuliaan lôn dan keutinggian lôn, kheun Allah, han lôn azeueb ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, lam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Muhammad han geuazeueb lam nura-, Nah, maka nan Nabi nyoe mulia. Nyang keujeuet, geupeugah lé Abu Keuniré, ha, tanyoe nyang na aneuk, nyang ka ramé-ramé aneuk i rumoh, nyan meunyoe na ka ramé-ramé aneuk na nyang agam, boh nan Muhammad saboh lam kawan, keu beureukat. I Keumuneng nyoe keu ka langka tateumeung nan Muhammad. Geutanyoe tatem boh nan gob, soe nan Ronaldo. I Keumuneng tinggai Ronaldo. Hôi neujak lam glé. Nan bintang filem tiak that. Boh nan Muhammad, beuna nan Muhammad. Teuka ramé-ramé aneuk miet, boh nan Muhammad saboh lam kawan. Keu beureukat. Neukhanduri rumoh peue nyang khauri. Boh neukhauri ureuëng meukawen, khauri ureuëng meulinggai. Neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe nyang untuk pajoh khauri ngat beureukat khanduri neuh. Tapi nyang nan Muhammad, Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Nyang hana meusambong ujong, bék Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yunani. Ah, bék enteuk watée lôn peugah Muhammad tok, neujak tanyong soe nan Muhammad, na pakai tok, ka lom. Sampai watée beuet bak Abu Keuniré, na pernah lôn tanyong jameun. Ilôn paleng galak teumanyong lam kawan sai beuet-beuet nyang kuat teumanyong cit lôn. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusti na nan Muhammad, tapi pancuri Abu, paki?" Geujaweueb lé Abu Keuniré, "Keu masalah jih pancuri hana urusan. Taundang aju teuma ka hana mungken jak ceumeucue bak khauri tanyoe bak lé Abu kan?" Ya, meunan. Ya. Cuman watée taundang sagai, bék tiakheun meunoe, "Assalamualaikum, ku Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah bak khauri." Nyang geuseuôt kan, "Insya Allah, neujak lét ma neujak." Maka meunyoe ka taboh nan aneuk Muhammad, ya, geupeugah lé Abu Keuniré, meunyoe taboh nan aneuk Muhammad, hanjeuet deuet-deuet. Hanjeuet deuet. Meunyoe keuneuk deuet, keuneuk poh balek nan. Ya, hanjeuet deuet nan Muhammad. Muhammad keubai. Peue makna keubai? Artinya, watée taboh nan Muhammad, hanjeuet ina-ina, hanjeuet ejek-ejek. Ya, ni. Tanyoe uroe nyoe Teungku, watée diejek Islam ipat di Perancis, trok keunoe Keumuneng beungéh teuh. I Aqua han tajieb lé, sampai maju Le Mineral. Kan? Adak meunan i Aqua barosa ka hana yum ie nyoe dum. Sé ureuëng geutanyong bak keudè, "Na Aqua, na Aqua," hantom geutanyong Le Mineral. Ya kan? Aini Aqua hantom geutanyong, "Na Aqua." Ya, sampai ie laén pi Aqua takheun tanyoe kan? Ya. Rupanya gara-gara jihina Nabi Muhammad, rupanya Aqua nyan na saham Perancis. Meubeungéh teuk teuka ie Aqua sampai hana tajieb lé. Meunyoe meunan teugob hina beungéh teuh. Nyang abéh gura, tahina keudroe teujeuet. Ci neuseumike droeneuh, na ureuëng Keumuneng geuejek Nabi Muhammad peue hana? Peue hana droeneuh kok ramé? Ukôb ramé ureuëng ejek. Peue ta geuejek? Ta, ci neukalon beuh. Nabi Muhammad neuba syariat. Syariat Nabi Muhammad peue ta? Syariat Islam. Dalam Islam, rukun Islam yang pertama mengucap dua kalimah syahadat. Yang kedua apa? Sembahyang. Dum ureuëng hana geusembahyang di Keumuneng, kon geuhina syariat Islam. Meunyoe ka hina syariat Islam, teungoh hina Nabi Muhammad. Na peue hana? Na tom tajak demo tu? Hana. Dak meudeh kon na rumoh nyang hantom bak Jumat hantom diubah tademo sigoe rumoh nyan. Hana ko. Dalam syariat Nabi Muhammad geuyue tom aurat, na ureuëng buka aurat, hana meubeungéh teupi teuh. Meunyoe meunan teungoh tahina Nabi Muhammad, nyan laén-laén tahina. Trok bak nan Nabi tahina tanyoe. Na teungku, sineuk, taboh nan aneuk miet meusti geuboh nan sidroe ureuëng hinoe di gampông nyoe lakée meuáh, nyoe lakée meuáh kadang na nyang saban nan. Musa geuboh nan. Keupeue geuboh nan Musa? Karena na Nabi, Nabi Musa. Pakon geuboh nan ureuëng hinoe di Keumuneng Yusuf? Karena na Nabi, pakon geuboh nan Ibrahim? Sebab na Nabi, Nabi Ibrahim. Pakon geuboh nan Sulaiman? Karena na Nabi, Nabi Sulai-, pakon geuboh nan Muhammad? Sebab na Nabi Muhammad. Tapi watée taboh nan Muhammad, iejek lé aneuk miet, sabe-sabe aneuk miet, Muhammad bheng toh geuntot teukeujeuet kaméng. Takhém keudroe teuh. Droe-droe neuh neukhém watée lôn peugah nyan. Teukhém neuh, diejek Nabi teukhém. Ya, ka aneh dah kan? Aneh dah. Tamah lé aneuk miet, Muhammad bheng toh geuntot teukeujeuet kaméng, pura-pura yub apui pula pingkui laweue kaméng. Tanyoe, meunyoe ata droe teuh teungku, taejek, ata gob han taejek. Ya, sifeuet ureuëng Aceh nyan cukup gura sifeuet ureuëng Aceh. Ata gob han taejek, lagu-lagu gob na tom taejek dah. Hana, meusti lagu Ayu Ting Ting jameun, "Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana." Basa Aceh peue takheun? Ho, kan? Hai ke mana kah ho? Na tom takheun, ho, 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 ho. Hana. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting lom, sambal lado, sambal lado, sambal lado, sambal lado, sambal lado, kan basa gob. Basa tanyoe ureueng Aceh kan belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana, hana ijek. Sebab lagu gob. Tapi enteuk lagu droe teuh ijek. Takheun meusti lagu, "Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng." Ha, ci kana ureueng peugah èk kaméng. Putéh kuneng èk kaméng. Kaméng peue nyang itoh èk model nyan? Meujampu mirah. Èk gajah. Putéh kuneng meujampu mirah èk gajah. Na tom neueu gajah model nyan èk? Meukan gajah ma ji peulara. Neu, watèe keunong lagu droe cit ka taèk, taèk. Tanyoe teungku gob hantom taèk. Soe na ureueng Aceh geuhina teungku gob? Nah. Hana. Bak TV puta nyang hana teungku, macam model. Na Ustaz Cinta. Di Ustaz Cinta nyan gadoh peucewek-peucewek gob. Na teungku bak TV geuduek sam, inoe sampéng artis, di artis nyan meungulée taitôb ngon luweue keutat duek peugah haba ngon teungku hinan, peugah masalah laén, masalah aurat hana geupeugah. Ya kan? Peugah laén, até beugöt, peunteng tanyoe, akai beugöt. Nyan meunan, nyan masalah buka aurat, hana, biasa mantong. Di artis-artis nyan, cok ija peuduek keunoe meunan, ôk-ôk deuh. Abéh nyan geubeudôh ustaz geujak keudeh seungab, cok kam lagu lom jih, buka lom aurat, ngon luweue peuntô. Hana peue-peue jeuet meunan. Tapi hana soe jek teungku nyan. Na Mama Dedeh tanyoe. Alheuh nyan na Umi Qurratun Ain kan, ya, bak TV. Na nyang saboh model ustaz, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taijek? Hana. Tapi watèe keunong teungku droe ti cit kana ureueng ijek. Nyan habéh dakwah malam nyoe singoh kana ureueng peugah, "Ku hai lagèe ureueng tuha geuduek di kursi, hai meudeungoe." Kana ureueng. Padahai lôn ka 10 thon ka kujak dakwah, ku hai, ku hai kudang lé, geujak kulakèe kursi. Nya, hai meusilông dong ka mulai bunoe ka droeneuh duek. Ka? Makanya, icok teungku siap i kamera, ipeuék bak Facebook, ipeuék bak YouTube. Teududoe ituléh lé ureueng, suka, mantap, mantap, bereh, na ureueng tuléh teungku beuseuhat droeneuh. Tapi miyueb nyan na ureueng tuléh, enteuk nyang kon-kon ituléh keu teungku. Peue teungku, gadoh peugöt lawak. Hana soe peugah sapeue. Di awak peugah bak YouTube nyan pih hana peugah sapeue. Nyan, peue lom na peugah na, teungku nyan pane keumpéng lam ulèe geuh. I teungku péng lam ulèe geuh. Ijih lam punggong péng, hana tapeugah dia. Jadi meunyoe teungku ka mita péng, hana beutôi lé bak ureueng nyan. Meusina teungku lam donya nyoe nyang hana galak keu péng, ci teungku peugah sigoe. Hana. Meusti teungku bèk na péng, keucuali teungku nyan ka iék deurajat gobnyan sampai ka meurumpok titel teungku nyan Dedek Huang. Artinya Dedek Huang hana pajoh sapeue, jipajoh angén. Nyan barô hana galak keu péng. Tapi meunyoe teungku galak keu péng, han jeuet. Nyan ureueng laén galak keu péng, jeuet. Mita péng meunyoe peubloe teungku jeuet, nyang bèk teungku sagai. Asai ka meuceukat keu ka raseuki jih nyan ka hana paih lé teungku. Sifeuet tanyoe ureueng Aceh lé meunan. Watèe teungku trok u gampông tanyoe ngon itangen, geutiek bajèe geubeukah geutiek, umpang carok, nyan ulama bak tanyoe. Mantap, abi punoh-punoh, siap geubloe Honda abi saboh Nmax. Ka meulai hana paih bak ureueng. Aneh. Baru 2 thon tinggai bak tanyoe, ka Nmax geuék. Boh peue ék geuék Nmax. Bak péng bak aneuk miet geupeusapat, tantang cit tapeusapat aneuk geuh nyan, diyue mita péng. Meunyoe tabloe moto lom, na teungku geubloe moto lagak, na ureueng sakét, na ureueng sakét lam gampông meutujoh droe. Hana teungeut malam. Sira geuék peugah bak lakoe, "Teungku ka geuék moto baru, pat lé geucok péng." Puhan mah, nyang péng-péng dayah kan geuék geuh. Nyan ban akai tanyoe, nyan kadang-kadang akai ureueng Aceh ya. Itanyoe ka meuploh thon ka tinggai hinoe, meutanoh han ék tabloe, gadoh geuék keudroe, keupeue ék geubloe. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, nyan tapuwoe tubat sehat bunoe. Hanjeuet ejek-ejek nan Nabi Muhammad. Peugah bak aneuk, nyang mulai malam nyoe, Peugah bak aneuk, hanjeuet ejek. Meunyoe ikheun Muhammad, Muhammad bheng lom, cutiet bak babah hai. Bila peureulée boh campli bak babah. Bék kheun-kheun neuk nyan nan Nabi. Singoh lam nuraka keu gara-gara kah ka ejek-ejek Nabi, long-long lam nuraka. Ya, peugah bak aneuk. Ya, meunan. Meunyoe meunan keumuliaan nan Nabi Muhammad. Dubna mulia nan Nabi Muhammad. Ci neueu beuh, nyoe lôn peugah keumuliaan nan Nabi Muhammad, abéh nyoe tawoe. Ka, nyang gura abéh nyoe tawoe, ukeue pih eunteuk abéh lom seujarah, abéh nyoe tawoe, sampoe hana woe-woe. Droeneuh nyoe pat rumoh ilôn kujak u kuwoe. Ci deungoe lom. Hai. Ha, malam teungoh ilôn yoh lôn neujak u Peureulak lom. Nabi nyang lumboi that geupeugah lé Allah peue nabi? Nabi Adam. Meunyoe kheun awak Inggris, number one. Kheun kamoe di Arab, nomor wahid. Wahid lumboi. Lam Quran Abdus Somad na peue hana? Bukan hana. Abdus Somad na, Abdul Wahid. Soe awai na Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi kan? Kan phon? Ha. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Awai Abdul Wahid dudoe Abdul Samad, tapi nyang maju Abdul Samad. Abdul Wahid lumboi that lagée lumboi that rukok Panama. Panama lumboi that nyang lagot jih Samsu. Utai gura droe ku. Nyom meurumpok Abdul Samad keuneuk pakat tuka nan dua ku. Ci eu lom. Nabi Allah Adam lumboi that geupeugah lé Allah. Óh lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, ka na dua geuh, geutinggai, meutinggai teuk lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Tinggai dua geuh lam syeuruga. Tapi hantom geukheun lé Nabi Adam bak Siti Hawa, "Hawa, syeuruga milik kita berdua." Hantom geukheun, padahai cit tok dua geuh lam, ya, ni tapi keumuneng lah, ni miet muda teungku ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itu jeuet kheun, itu jeuet kheun. Nyang gura teungoh iduek-duek ka icok honda lé abang. Lheueh nyan HP icok lé adék, silop icok lé ngon. Dudoe itanyong lé cewek, "Man nyang ata droeneuh toh cit, Bang?" Pruet teubiet geuntot nyang keu nyan nyang ata lôn. Modal geuntot sagai, tapi ikheun dunia milik kita berdua. Dipo inong pih trok bangai, itueng nyan keu cewek. Emang keu sadup bangai dua. Ka? Buta lôn peugah, hai droeneuh. Ha, neueu teuk lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Na bak kayée han neubi pajoh boh lé Allah, ka han neubi pajoh bak. Han geubi pajoh boh. Bék pajoh-pajoh Adam, bék pajoh Hawa, gét hana pajoh. Itamong teuk Iblih. Iblih watée nyan jiteubiet-teubiet tamong lam syeuruga. Tugaih Iblih teungku nyang keu rayu Nabi Adam tadi. Rupanya Iblih kan, karena Nabi Adam ngon Siti Hawa seunang lam syeuruga, Iblih han ék eu gob seunang. Nya ka Iblih. Iblih hana galak keu seunang gob. Iblih paleng galak jih keu susah gob. Nya kan? Na tom neueu poncong droeneuh? Poncong, hantom neueu bak TV keu na neueu. Nah, poncong nyan cara ijak kiban? Igrop-grop, igrop-grop seunang ipeukaru gob. Watée ijak poncong rumoh tanyoe, keumeunyoe cara ijak ci neueu. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe teungoh malam. Beudôh ureuëng po rumoh buka. Soe? Hana ureuëng ka? Soe? Plak gunci pintoe. Teududoe ijak lom tok-tok. Soe lé? Buka pintoe. Hana ka ureuëng. Soe lé memang ka mayang-mayang hai. Pluk geutôp pintoe, tok-tok lom. Geubuka lom teungoh tu, soe lé? Plak ido. Ha! Ban siap Iblih, ureuëng po rumoh kiban. Pansan geukrieb. Ha kan? Watée lheueh geukrieb ureuëng po rumoh, lheueh geuklik ureuëng po rumoh, iponcong kiban. Teunang. Ikhém iplueng ju keudroe. Rupanya asai ka susah gob ka seunang jih. Di Keumunéng na ureuëng model nyan? Watée susah gob seunang gob poncong. Na ureuëng geubloe moto bak turot-turot, blong lam lôn, geuduek bak keudè kheun, "Cok liah, poncong." Gob bloe leumari, gobnyan susah, poncong. Gob pasang wifi, gob pasang TV, gob nyan pingsan di rumoh. Nyang keu nyan Iblih, Iblih lagèe nyan, teuka susah gob, teuka seunang gob, susah jih. Kiban cit beususah gob. Kok seunang jih. Nyan kalon, meunyoe tutong rumoh geutanyoe nyan na ureueng lagèe nyan cok liah bah tutong, peue han tutong mah, péng hana gèt. Peue peue péng hana gèt, meunyoe péng hana gèt, si hai tueng teuka peugah rumoh. Cit ka na peue kheun keu gob. Meunyoe meunan cit neukalon deuk, rupanya Iblih rayu Nabi Adam. Yue pajoh boh khuldi, meuneupajoh deuk lé Nabi Adam, iboh nan lé Iblih khuldi kekal. Pajoh Nabi Adam, lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, meuteusut deuk pakaian syeuruga. Ka tilheun meumalée teuh keu Allah, ka kheueh dudoe cok ôn kayèe syeuruga tom aurat. Rupanya geupike Nabi Adam meumada lagèe nyan nyoe basa geutanyoe. Rupanya kon hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt peubuet do-doi ka. Donya, bèk do-doi. Geupeugöt donya. Watèe neupeugöt donya, neucok Nabi Adam neupeutreun u donya, neupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Jeddah geuti. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek nek neung bahasa geutanyoe nyang keu teumpat nek neung manusia. Watèe treun keunoe donya, teungku, Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Watèe geupeutreun Iblih keunoe donya, kon kana donya, kon kana eungkôt-eungkôt laôt. Iblih bai treun u laôt jak. Kon ureueng jak u laôt Iblih, bèk salah. Iblih jak u laôt. Enteuk teungku buka kitab Mukasyafatul Qulub teungku kalon. Watèe jak Iblih u laôt nan teupeue buet ikan jak keumoe teungku, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt! Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geukutok lé Allah, macam-macam lah jak peugah keu Nabi Adam." Ibeudôh eungkôt meujak peugah teuk rata ban saboh laôt jak peugah-peugah. Ka peugah-peugah, neukalon lé Allah meunyoe basa geutanyoe, oh, maka ban saboh laôt meupeugah-peugah, supaya ata nyoe bèk lé trok u darat, maka geucok eungkôt lé Allah meugeutarék di lidah. Ya, nyang keujeuet binatang makhluk Allah lam donya nyang hana lidah eungkôt. Laén mandum na lidah nyan. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng na lidah, di leumo ubé silop Swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silop Mirado. Kan? Tapi eungkôt hana, ha, singoh watèe iba eungkôt keunoe, neuhôi mugèe, mugèe eungkôt. Kabi eungkôt nyang na lidah saboh. Geutu'oh lé mugèe, empat eungkôt neucok lidah droe neuba keunoe. Maka geupinah lidah lé Allah. Keupeue tanda geupinah lidah nyan? Artinya, ureueng nyang galak meuupat, singoh di akhirat geupinah nya ho lôn iwoe nyoe. Ureueng nyang galak-galak meuupat di akhirat geupinah lidah. Di akhirat, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh lidah? Watèe maté. Peubuet maté manoe droeneuh. Meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. Watèe maté, galak meuupat. Watèe maté geubeudôh Teungku Imum, meuka nafah ka troh keunoe u dada. Sigoe-goe teuk nafah ka teugleng. Beudôh Teungku Imum peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peu ok ma keu ok. Nyoe kupeugah ok bak kah geupeulatéb lom, "La ilaha illallah" mantong. Ok. Teungku Imum ok, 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 jadeh maté meuhan. Ikai meukara ku honda-honda gok pakai. Ya keuneuk jak u glé lom sigoe teuk kan. Ya, deh. Pakon? Gara-gara galak pajoh hareuem, geupeukreuh lidah, galak-galak meuupat, galak-galak that meuupat, kheun keu gob. Akai ureueng meunyoe ka kheun keu gob, lam tika éh kheun keu gob. Sira geuéh ngon lakoe geumeulanyah hana teungeut, na peue saja peugah, "I pulan, nyoe ka lheueh kujak keudeh," geukheun lakoe, "Seungab!" Kheun hai kheun that meuupat kupeugah. Jameun di Keumuneng awai, jameun ureueng jih awai that. Yoh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn, na teuingat neuh? Hana. Berarti ka treb kan. Mantong bak ubi keubu u keu eungkôt. Asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Trép dah ka. Ka? Nyoe di Keumunéng awai. Ma pakri teupeue droeneuh Keumunéng kiban teupeue. Lôn ka syedara lôn bak ureuëng nyoe mandum. Bang Su, Bang Mansur, Bang Li, nyoe ka syedara lôn kan. Ha. Neukheun ju keudeh bék malée lôn. Ha. Bék enteuk droeneuh pih ka idéh lewat nyan, nyoe syedara ni kan ka malée droe aku lôn peugah. Ju. Oh, Bang Sun, Bang Li, neu ju. Ka bereh. Ka, hai nyoe, hai ureuëng chik, ureuëng nyoe idéh bak gampông lôn ditinggai. Ka, hai Wak Saleh. Ya kan? Almarhum Wak Saleh ka idéh keu. Ka, ci neudeungoe lé. Ureuëng Keumunéng jameun geumupat hana ramé, dua geusagai. Kak Ni ngon Kak Mah. Geuduek ateueh tunggok bak panah. Ya kan? Sidang geumita gutée, nyang keuhinan baru geupeugah. Nyang keutinggai mita gutée nyan dua geutarek lé. Nyang ka. Meucrét. Mata ni. Teungoh-teungoh nyan. Au! Alah hai ni, mai, mai. Geutarek mai. Agak ureuëng pajoh asam lacang geude. Babah-babah, iya babah ro. Nyang keuteungoh mita gutée nyan sagai peugah keu gob. Inong bak geuchik na ka eu baroe ni. Hana, uman bak undangan. Siat-at garu jaroe, ka na taloe jaroe hai lawét nyoe. Dua geuh. Geuseuôt lé Kak Mah nyang keuh ka. Hai meuta eu. Nyang keudua sagai mupat. Nya mupat jameun. Mupat uroe nyoe. Oh, ma meunasional. Meunasional mupat. Pakon? Ci neu-eu beuh. Na tom neubaca Yasin, teupo neumiet lé lom. Ka bunoe idéh, bunoe idéh karu droe keunoe ju. Asai ateueh keunoe ka ék nyak. Aku jok mik-mik. Hana dipeue droe. Ka. Nan deungoe lé. Yasin na tabaca, peue meutuléh bak Yasin. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. Wa tukallimuna aydihim, nyang peugah haba jaroe, jaroe peugah haba. Di akhirat jaroe peugah haba. Ternyata i donya pih jaroe jih peugah haba. Na tom deungoe jaroe peugah haba? Hana? Teumuléh, tanyoe tuléh, gob baca nyoe kon jaroe tanyoe peugah haba. Ban salah gob, salah geuchik bék ôk, tuléh bak Facebook. Treng bak Facebook. Tuléh ju inan, Pak Geuchik, pajoh laju péng desa. Nyan pruet singoh ubé pulan, ubé gunong di neuraka. Tuléh cret kirém, ibaca lé gob. Na ngon 5000 droe bak Facebook, ban 5000 droe iteumeung. Gara-gara tanyoe meu-upat. Ya. Man ka salah Pak Geuchik, pakri Teungku. Meunyoe salah Pak Geuchik, bék bak Facebook lapor. Facebook kon Allah Taala. Facebook kon pemerintah. Man salah Geuchik, i meuseujid peuteupat, kantô Geuchik ipat. Jak u kantô, idéh kantô Geuchik peuteupat masalah, salah Geuchik. Nyan barô beutôi, maka tapeugah kantô. Ka jak keudeh, keudeh nyan. Oh, ka namiet. Keudeh, jak bak mamak ya, bah? Jak ju keudeh u Langsa, enteuk woe teuka poh tu. Keudeh u Trom bijék keudeh nyan. U Trom ju. Ka nyoe i Trom keudeh, pa gisa keunoe. Ka? Hai. Nyan bak tuléh nyan dosa jariah. Maka peuteupat jih i meuseujid, i meulasah. Maka jameun geuboh nan meulasah, kon meulasah. Bahasa droe madrasah. Madrasah artinya tempat pendidikan. Maka ureuëng awai geujak u meulasah, beuet di meulasah, maka madrasah. Geubalek lé ureuëng Aceh, meulasah. Atau meunyoe taboh ngon bahasa Aceh, meulasah, mula-mula sah. Peue mula-mula sah? Awai-awai sah saboh huköm inoe. Lheueh geupeubeutôh inoe huköm, maka sah. Nyan keuh mula sah. Ha, teutrok bak ureuëng Aceh, meulasah. Ureuëng Aceh cit le that peue-peue bahasa. Uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab, wahid. Wahid artinya satu. Uroe keuphon, Ahad. Teutrok bak ureuëng Aceh, aleuhat. Maka ureuëng Aceh keu le peue-peue bahasa. Taboh nan ureuëng Ismail, nan Nabi. Teutrok bak ureuëng Aceh, Maé. Abdul Muttalib, Italib. Geusingkat lom, Bang Lip. Ya kan? Ha, sini deungoe tu, maka nyan peucepat meulasah. Bék tuléh-tuléh, peuék bak Facebook. Ha, buka aéb gampông. Watée geumupat jameun inoe di Kemuneng, ureuëng Kemuneng sagai teupeue, tapi uroe nyoe siab na ngon i Malaysia. U Malaysia teupeue salah geuchik i Kemuneng. Watée rapat hana geuék nyang meulasah, hék ayue ék bak rinyeun geuduek. Rukok sibak, batuk-batuk rukok. Neulangkah dik, gét. Neulangkah ulang, gét. Inoe i luwa, inoe. Ipak geuchik geupeuteupat ju masalah dik, geuh nyan i luwa. Tapi meunan lheueh rapat cru laju geuh nyan, bak keudè kupi deh. Boh kupi saboh. Teungoh geucawa kupi geuteumé peugah, "Pané namai mandum péng baroesa hana meuho." Ni, bak keudè kupi deh. Ka geuh nyan, nyan ureuëng lagée nyan ngon kupi tasiram. Bunoe pakon han geupeuteupat. Peue jeuet putôh-putôh. Habéh bateri. Ka? Bunoe pakon han geupeuteupat, pakon teududoe peugah-peugah. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe dosa, maka geupeukreueh lidah lé Allah. Rupanya Nabi Adam, di Nabi Adam nungku ka keu neubeunang treun keunoe donya, neuklik sabe-sabe, neuklik sabe-sabe, un, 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 klik Nabi Adam. Watée neuklik Nabi Allah Adam, ie mata Nabi Adam ka jeuet laôt nyoe. Kôb treb geuklik Nabi Adam. Kon siuroe, kon dua uroe, kon siga minggu, kon sibuleuen, kon sithon. Tapi na riwayat hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik sabe-sabe teuingat keu masalah salah pajoh boh khul, sigoe salah 300 thon geuklik. Itanyoe 300 goe salah meusigoe han teutem klik. Ya, neugalak. Klik sabe Nabi Adam. Ka? Rupanya watée neuklik sabe-sabe, ka jeuet ie mata Nabi Adam kok le, neupeugét binatang lé Allah. Ibeudôh binatang, ijak jieb teuk ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam, kok mangat ie mata Nabi Adam, mangat that-that. Ipeugah lé binatang sabe-sabe binatang bak ngon nyan, "Hai mangat that goe ie nyoe, kok leumak ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam. Watée geudeungoe lé Nabi Adam, rupanya teungku malée Nabi Adam. Geupike ijak jek Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Binatang ijak jek lôn, ya Allah." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ijak jek nyang beutôi. Malah leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisi lôn," kheun Allah, "daripada bak jih ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu dosa." Ya. Rupanya nyan keuleubehan. Lhée boh ie lam donya nyoe nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang jiteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah jiteubiet ie bak jaroe, ureuëng muprang ka abéh hék, geupeugét ie meujaroe Nabi, jiteubiet ie, ureuëng jak jieb mandum. Nyan ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, ie nyang paleng gét, ie nyang jiteubiet bak gaki Nabi. Itulah bak gaki Nabi Ismail, ie mon Zamzam. Nyang keulhée, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, na ie nyang ék ipeulon apui nuraka. Na ie keumuneng, tapi payah bak jiteubiet. Man peue ie nyan, Teungku? Nyan Allah geuboh mata bak tanyoe, rupanya teutaklik jiteubiet ie mata. Nyan ie mata nyan meunyoe tatuoh cara pakai, ie mata nyan ék ipeulon apui nuraka. Kiban cara pakai? Beuteuklik teuingat keu desya. Pi kok payah nyan, maka lôn peugah bunoe payah bak jiteubiet, payah. Ci woe u rumoh eunteuk, trok u rumoh, ka jula, peulon lampu-lampu, duek lam seupôt, meu-15 minét, ingat keu desya, beuteuklik. Nyoe reutak-reutak tanyoe Teungku cit kon teuklik teukhém teuh. Na nyang geuduek dua ngon peurumoh, geupeurumoh likot keu nyang ikeue, meugeuingat keu desya, rupanya watée geuingat, wah, teukhém. Tanyong lé peurumoh likot, pakon neukhém. Geuseuôt lé lakoe geuh, kiban nan teukhém. Watée tameucewek dua ngon itangen nyang reubah lam blang keunan. Meugeukhém trok peurumoh geuh likot. Geutanyong lakoe, "Keupeue takhém gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Kiban teukhém, watée reubah ngon itangen lam blang nyan, ilôn ata hateueng droeneuh ka laék keubeue reubah." Ternyata payah beuteuklik teuingat keu dau. Maka kan, supaya ngat teuklik nyan, neuduek, neupancéng. Neupancéng beuteuklik. Meusti hai tem teuklik, Teungku, neupancéng beuteuklik. Ijih cara pancéng meunoe. Meusti tamong ié lam punyueng ngon peue neupeuteubiet. Peubuet ngon ubeng droeneuh. Reuloh punyueng neuh. Peuteubiet ié lam punyueng ngon ubeng. Ngon ié. Cok ié laén pasoe dalam khong-khong iteubiet. Ya, pancéng. Rupanya ngat teuingat keu dosa ngat teuklik. Ngat teuklik nyan pancéng lom. Ié mata nyoe beu iteubiet pancéng lé. Neuduek ju sa lam seupôt ka teungoh malam neuingat ju beuteuklik. Neupeugah-peugah ju ilée. Hai tem. Hai tem dit. Taingat, taingat. Taingat ju meunoe, sab na peureunah 20 péng, 500 hana pulang lé, jih-jih dah dah, item 20 péng ke. Hai tem dit. Ingat laén lom. Na peureunah gadôh silop i meuseujid. Silop barô ban tabloe, 300 ribèe, gadôh. Hai tem dit. HP watèe nyan 5 juta kubloe, rhot lam krueng. Kalon barô pakai. Hai tem. Ingat ju lom, ingat ju, pokok jih beuteuklik. Teududoe bak ingat-ingat nyan meutingat teuk. Sedang disayang, sedang dimanja, sedang dipuja-puja, tiap malam di-inbox. Tapi, tiap malam kukirim paket kepadanya. Di hari pernikahannya aku hadir. Tapi ternyata di pelaminan dia bersama orang lain, aku hanya sebagai undangan. Ah, ka teuklik. Ukoe sakét na, sakét that lagu. Oh, lagèe teutek-tek droe teuh. Ih, meucewek geutanyoe meukawen ngon gob laén, sakét lah. Sakét kan? Sakét, brat sakét. Nyan, meukaru ie mata. Watèe karu nyan beutingat, "Apa salahku, ya Allah? Apa dosaku?" Padahai cit dosa mandum meucewek. Ka peugah, "Apa dosaku?" Lah, enggak sanggup kita jilat. Hai tali ya. Duek dah taingat-ingat meuteuklik tu. Ah, ju taingat ju hana seumayang. Ngok le dosa, ya Allah, na yak beu. Watèe rhot ie mata nyan, nyan keuh ie mata nyan ngon peuleuen apui nuraka. Ji meunan tapancéng lé buet. Tanyoe le teungku-teungku lakèe meu'ah abi. Le that teungku nyang geusampaikan meunoe, tanyoe dalam beuseudeukah nyang peunteng beuikhlas. Nyan tajameun. Uroe nyoe kon payah balek jih. Uroe nyoe seudeukah kon peunteng ikhlas, peunteng beule. Beule jok seudeukah hana ikhlas nyan lé ku. Tapreh ikhlas bak ureueng nyang lagèe seudeukah tanyoe. Na nyang 2000 rupiah ujong nyan, peue ikhlas 2000 nyan. Puta na neupeugah 2000 meugayong ham deungoe. I aqua 3000 tambah. Ya kan? Peunteng le. Meuseudeukah ju beule-le. Teungku lôn hana ikhlas. Wah hana ikhlas dan jok beule-le. Teududoe ikhlas keudroe. Ka biasa, ureueng ka biasa geujok péng 10, 50 ribèe, 50 ribèe, 50 ribèe, 50. Nyan ka biasa. Di gampông lôn na ureueng nyan. Na ureueng teungku setiap Jumat sabe geumeureumpok ngon lôn, geuhôi lôn. Ureueng ka tuha. Sab umat jaroe, teutap 50 ribèe, 50 ribèe, mulai jameun ka. 50 ribèe geujok seudeukah sabe. Sabe 50 ribèe bak geuhnyan. Nyang pat laén hék tapreh, tulak i céléng sikan uroe, pura-pura hana kalon céléng lom. Teududoe jih ju. Lagèe kamoe ureueng jak beuet, phon-phon watèe tasok bajèe jubah panyang keunoe kan, sab meujubah, tantang meuhi meungkleh nyoe lam gampông. Tantang na meuhi ria, tapi tapakèk aju sabe-sabe, sabe-sabe, menjadi kebutuhan, hana jih lé, hana aneh lé. Ikoh muneng nyoe na ureueng geusok bajèe jas, sab, keunong bajèe jaket i luwa meunoe, sab. Nyan aneh kan? Aneh. Tapi na teumpat nyang ka biasa han jeuet keu aneh. Neujak u Takengon ureueng sôk bajèe jas hana aneh ko. Sijuek kiban tu. Ha, meunan. Phon-phon. Droeneuh hantom neusôk silop. Hantom sôk silop, neujak lam lauteun hantom neusôk silop. Tapi siap neusôk silop, ban ka biasa neusôk silop. Meunan neuteubiet lam rumoh hana silop, hana mangat aki gli kan. Nyan ka biasa. Ka biasa, watèe ka biasa ka jih. Sidroe ureueng inong ka biasa beusolek, nyan meunyoe hana geumeusolek, cit hana mangat. Ka biasa, dudoe, ya meunan. Ya, jadi tapeubiasa amalan lagèe nyan jih, phon-phon peugah-peugah ju hana peue, seumayang nyang hantom biasa neujak-jak ju, pura-pura pih jeuet seumayang ju. Teuh dudoe bak pura-pura ka biet-biet. Ya, meunan. Meunan geupeugah lé Allah Taala. Nyang hana jak beuet, hanjeuet neubeuet tan keudeh, neujak ju. Abi seumeubeuet na meuseujid, neujak ju na, siap, duek ju ikeue abi ju, sampéng abi ju, bila peureulèe. Peue kitab keubah lé, ba ju kitab, siap. Tanyong pura-pura tanyong lah, padahai meukitab meunan toh. Leumai padum abi, 57, siap ju neulak ju, mau meunan. Nyoe kan. Itunyok lé ureueng pat, itunyok ju buleum lom jaroe. Hai, nan, ka keudroe ku. Hana peue, hana peue. Peubiasa. Ya kan? Nyang keujeuet mulai malam nyoe, di Kemuning ketua pemuda ho. Nyoe ubena aneuk muda tuléh mandum beuna jak beuet, hana jak beuet jak tueng rumoh. Peugöt beuna azan, ureueng azan, yue azan sigoe-goe sapo. Ha, hana lagak su, teungku hana lagak su, hana hôi jak, peunteng beukeunong azan. Neupeukeunong teuk. Bila peureulèe neuatô teuk, meunoe ya lagak-lagak su mugrib. Nyang panyang nafah bacut. Hayya 'alas shalah. Mugrib. Nyang lagak su Isya azan. Hayya 'alal falah. Meunyoe tajak keu trok u Putoe. Kan? Nyang lagak-lagak su mugrib ngon Isya, nyang hana lagak su suboh. Hana soe deungoe. Hana soe deungoe suboh. Hayya 'alal falah. Oh, meuinan. Man jaga sagai, bèk salah sagai. Nyang gura lé su hana lagak, salah. Nyoe nyang meuramah. Na nyang muda kata, "Hayya 'alas shalah." Ka panyang that tuwoe geuh, "Allahu Akbar." Nyan nyang meuramah. Azan ju inan, nyang gura na ureueng ka lheueh, azan suboh. Tuwoe kheun salatu khairum minan naum. Teududoe trok Teungku Imum teungoh geutui seumayang di. Geusui Teungku Imum, "Oh! Salatu khairum minan naum hana kakheun goe." Imeusu bak mi, "Ka tuwoe ku." Itanyong bak Teungku Imum, "Aku kheun lom." Geusui Teungku Imum, "Bèk lé." Itu lom jih bak mi. Ka meunyoe peureulèe kukheun lom, kukheun lom pih jeuet. Bèk kamoe su bak mi. Oh, bit hai ka tuwoe. Ka? Ho ka trok. Ho ka trok cerita ayat tawoe. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teungoh tacerita keu Nabi Adam, tanyoe kan? Keu Nabi Adam. Rupanya ie mata nyang paleng gèt, nyang bui teubiet ie mata teuingat keu desya. I Kemuning na ureueng klik, tapi kon nyan masalah, ubé raya klik. Geuchik-geuchik pih jak rumoh geuh nyan. That raya klik. Ubé raya geuden-den geuklik. Lakoe paléh. Talau takue kaya geupeubloe inong laén geuba. Rupanya gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka singoh, bum, lagèe geupreuek Pertamax ku. Apui-apui pih laén keunan mandum ijak. Ya. Maka payah beuteuingat keu desya, tapi meunyoe ie mata lagèe bunoe teuingat keu desya, watèe geupreuek lam nuraka, khuam keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, leuen apui nuraka. Ie mata teuingat keu desya. Ka Nabi Allah Adam, maka ie mata Nabi Adam mangat that. Maka neujaweueb lé Allah, "Mangat bak lôn daripada bak jih." Beudôh Nabi Allah Adam geubeurangkat meugeujak teuk. Ka teuingat keu Siti, nyan peue su nyan Teungku? Su tapak geuh. Ma raya geuh su? Nabi Adam raya, gaki geuh raya, tapak geuh raya, maka su tapak raya. Nyan sangkira ubeuet su tapak. Nyan Upin dan Ipin lah. Neujak Nabi Adam sabe-sabe neujak. Uroe cukôp tarek, bak kayèe tan timoh, naleueng tan sibak, pat piôh pih tan, jak sabe-sabe, su-uem lam ulèe, trok lam tapak gaki, masya Allah. Geujak sabe Nabi Adam lam tarek uroe nyan, geujak, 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 meuploh-ploh thon geujak. Ho geujak, geujak seutôt Siti, meutrok trok Meukah. Trok Meukah meureumpok bukét, saboh bukét manyang. Kok manyang bukét nyan. Teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan. Ngak mudah takalon ureuëng di miyueb. Ék Nabi Adam ateueh bukét nyan. Meudoá teuk Nabi Adam ateueh bukét nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah." Rupanya deuh Siti Hawa idéh teungoh geujak. Nyan keuh bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Puta jabal, bukét, rahmah, bukét kasih sayang. Nyan, neukeujeut meunyoe na neujak haji, neujak haji atawa neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Uroe jih watèe 2014 lôn jak, kamoe jak aju ban troh keunan ureuëng kan ka ramé-ramé bai peugah nyan bukét plueng aju ureuëng lôn kalon pakèk payong, nyang pakèk kacamata saré-saré ureuëng uroe su-uem that. Plueng aju keunan. Lôn plueng cit aju lôn jak keunan. Lôn kalon teuk ilôn salah ék. Salah ék meunoe, roh lôn ék rak likot. 2016 lôn jak teuk ngon ayah caleue, jak umrah. Barô lôn eu na reunyeun rupanya rak keue. Uroe jih rak likot meu-ék. Ék rak likot nyan. Rupanya watèe tanyoe ék na pamflet lôn kalon ituléh, meunyoe basa tanyoe, "Jangan corat-coret." Ngon basa tanyoe, "Bèk cici-cici," ituléh. Ban taék watèe trok watèe bukét nyan na tugu bak raya. Rupanya ka peunoh iceue lé gob. Ipeugah Ayub bèk tuléh-tuléh, trok keunan ka peunoh ituléh. Puta ituléh, tuléh nan jodoh. Ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, tuléh ju jodoh. Awak Arab tuléh basa Arab, di awak Inggréh tuléh-tuléh maju. Ilôn tuan trok keunan, hana pat tuléh lé, Teungku. I gob ituléh ju inan, ilôn hana lôn jeuet, Teungku. Pakon hana lôn jeuet? Roh meutuléh nan lôn jodoh enteuk, roh até jodoh gob. Meukeunong teuk jodoh gob keu lôn, ka geubuet gob lom, hai dak meukai nyan. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit, geuyue meudoa. Maka lé tuléh-tuléh nyan lôn kalon ureuëng duek-duek lam lungkek nyoe batèe duek ju meudoa. Nyang aneuk muda, nyang muda-muda, nyang putéh-putéh dong bak jalan nyang wa-wa tuboh dumai. Nyang meunoe meudoa, ku nyan ka lheueh lôn prediksi. Meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, bèk lé nyoe toh gadih, saban mandum geuhi. Nyang gadih-gadih meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu jodoh keu lôn linto nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah." Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, nyang ka na aneuk. Nyang ka na peurumoh, trok keunan lakèe cit. Mampu lakèe Teungku, lakèe jodoh. Makanan Teungku, lakèe tamah. Peurumoh geuh likot. Geukheun bak peurumoh geuh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya doa bèk ôk baca. Tanyoe geupeurunoe adab meudoa meunoe Teungku. Meusti tameudoa sidroe di rumoh. Hana peureulèe raya su. Di rumoh sidroe teuh bèk raya that su, hana peue raya re. Bèk sampai beudôh seumayang tahajud teungoh malam poh 3. Meudoa, "Ya Allah, ya Allah," beujaga ureueng sampai rumoh. Hana payah jih, beuubeuet mantong. Allah deuh geudeungoe, Geudeungoe, ya Allah. Iji cara meulakée doa bak Allah. Talakée bu umum bak Allah. Ya, meusti khusus-khusus, tapi bék teuperinci that. Meusti, "Ya Allah, neupeuampon desya lôn." Meunan mantong bak Allah. Ha, meusti taneulakée peue, beu-ék tapeugöt rumoh. Lakée bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah beu-ék lôn peugöt rumoh mewah, ya Allah." Ka jeuet, bék perinci halôh that. Bék sampai meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi beu-ék lôn peugöt rumoh, ya Allah, tapi pintoe jih, ya Allah, bak dama. Alheuh nyan i dalam beuna kursi, beuna TV LCD, neubi beu-ék kubloe laptop lom. Alheuh nyan, ya Allah, Teungku, canca-canca beu stainless." Hana payah peugah bak Allah, kan? Trok bak canca stainless peugah bak Allah. Peugah ju beuna rumoh, ya Allah. Oh, peureulée beuna mandum? Ya Allah, beuna rumoh beuleungkap ngon asoe. Ka jeuet. Lakée dara barô bak Allah. Ya, hana payah perinci that. Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari dan salihah. Ka jeuet. Bék jak atoe bak Allah, "Ya Allah, peurumoh beutari kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, beuna ék lalat bak keueng, alheuh nyan tumét beulagée boh manoe, ya Allah, punggong bék raya that." Ka jak atoe. Trok bak nyan peugah bak Allah. Ya kan? Rupanya nyang keuchik tameudoa, ya kan, meunan, watée sidroe teububuet su, watée lam jamaah beuraya su. Nyang gura tanyoe le gian. Na Teungku Imum lakée meu'ah keu Teungku Imum inoe, kan? Teungku Imum bak Samadiyah, minta teupeu. Itanyoe deungon mik hana tadeungoe, dang tadeungoe pajan taseuôt amin inoe. Dia amin. Rupanya baru amin. Itu kali amin, kali baru kutak lamun. Hai, ada preh lingkungan. Mangat tapi rukok-rukok. Teuh lam kawan ramé beuraya doa, beujeulaih doa puta. Ya. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba abaina. Peugah ju bak Tuhan. Fadfa'nal bala, ya Allah, min bala'i corona. Peugah meunyoe corona, peujauh ya Allah corona. Meunan beuraya. Tu, amin, beuseumangat. Ya, meunan. Jadi na teumpat droe. Wada' syai' fil makan. Bukai lé, na ureuëng lakoe bunoe nyang ka na peurumoh, peurumoh geulikot, geumeudoa bak Allah, meunoe meudoa. Lam até geubèk jiteupeue peurumoh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Nyang saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng keumuneng meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh likot geuteuôt, amin. I peurumoh geuteuôt amin, hana geuteupeue doa lakoe geuh. Sang kira geuteupeue ngon batée bak ulée lakoe kok. Kon doa lé baca. Rupanya i peurumoh likot na doa droe geuh cit. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, bunoe kheun amin nyoe ka peugah bèk lé. Kuantok ulée ngon lakoe keuh teubiet asam lé. Ya, benar. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, puta deungon lôn peugah, lôn ka hana teupeue lé kan. Lôn ka hana teupeue lé. Dan lôn ka hantom bangai ku barakan trok ku meuneng ka rek ku bangai. Ka teungoh lôn peugah keu ceurita Nabi Adam. Nya, Nabi Adam kan ka deuh geuék di bukét, ka deuh Siti Hawa. Neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyan keuh teubiet su ju Nabi Adam, hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho keubarakon, bak rumoh soe ka piôh, ngon soe ka jak?" Hana, sabab meu-ureueng gohlom na watée nyan. Pane jak tanyong nyan. Ka keuh teubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe." Kok hék geumeudoá Nabi Adam, hana geujaweueb sapeue lé Allah. Meuthon-thon geuh nyang geumeudoá, hana geupeugah-peugah sapeue lé Allah Taala meunyoe basa geutanyoe. Rupanya bak saboh watée Nabi Adam neutawasul doá, neusambong doá meunyoe basa geutanyoe. Neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat, ya, beureukat Muhammad. Watée meuceukat keu beureukat Muhammad, aras meugok-gok. Nan teupat aras? Nah, ni hana cadang lôn deungoe dakwah lôn ka hék dah peurunoe. Aras bunoe keunan bak geuék Nabi ngon silop bunoe. Nya, bak geugilhée lé Nabi ngon silop. Nya, bak langét nyang, nan teupat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Nya, meugok-gok aras. Rupanya watée neukheun neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Muhammad, Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri lé Muhammad ka lôn kupeugét? Nabi Muhammad ka lôn kupeugét lé Allah. Sebab Nabi phon Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya dan sebagainya, meureutoh-reutoh lé. Malah na nyang peugah sikati dua laksa, na nyang peugah 124.000 droe Nabi. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Tapi ternyata Nabi Allah Adam nyang dup meuribée droe nabi laén, tapi ngon nabi nyang terakhir geumeudoá Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad ka lôn geupeugah lé Allah. Maka geumeudoá, "Neupeuamphon desya kamoe." Geutanyong lé Allah, "Pat katuri?" Geupeugah. Geujaweueb lé Allah Taala. Geutanyong lé Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi," watée neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék lam tuboh Nabi Adam. Iék dari ujong gaki, ipiôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe ipiôh bak pusat. Dari pusat iék keunoe bak dada. Dari dada keunoe iék bak reukueng. Nya, keujeuet lé teubiet nyawöng tanyoe lagée nyan. Ha, rupanya watée trok nyawöng bak reukueng, wa rafa'a ra'si, siet geubeuet ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras keu Nabi Adam, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, "Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, ya Allah, hana mungken na nan Muhammad lheueh nan droeneuh. Maka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, ngon beureukat nan Muhammad, nan kon Nabi Muhammad. Sabab Nabi Muhammad gohlom geupeugét, barô nan neupeuamphon lôn, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta, ya Adam, ka beutôi gata, hai Adam." Meunyoe nyan tapeugah ka beutôi gata, geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ya, meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe nan mulia, dumpeue mulia, darah mulia, silop mulia, maka wajar that geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tapeumulia uroe lahé Nabi, karena Nabi nyoe sangat mulia. Hadirin yang berbahagia, Allah geutueng doa Nabi Adam gara-gara geusangkot bak Nabi Muhammad. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad cukôp jiôh, Teungku, tapi geutueng doa Nabi Adam. Lôn tanyong bak droeneuh, soe toe Nabi Adam ngon Nabi Muhammad, ngon tanyoe ngon Nabi Muhammad, soe toe? Leubeh toe tanyoe, pakon? Tanyoe malam nyoe umat Muhammad, ha, lheueh Nabi Muhammad tanyoe aju tanyoe sebagai umat. Maka talakée bak Allah, meunyoe Nabi Adam neutueng doa, "Ya Allah, karena jiôh that ngon Nabi Muhammad, kamoe malam nyoe di Kemuning cit cukôp toe ngon Nabi Muhammad, ya Allah, kamoe nyoe mandum umat Nabi Muhammad, neupeuamphon desya kamoe." Neubeuet jaroe tameudoa.